philh kho cio lo a mi kip nih na dawhnak tep cang hnu cun ramsang leng cangmi zong nih sian a um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Ramsang um kan unau cu neh le nam an khirh caan ah Lairam nun an rak hlamh riangmang tawn. Tumhmui hreitlung he rianṭuan lo kal pah in biasawng tlor nuam in khua caan rel ṭi kha kan ngai e an ti. Khua caan caan thum chung ah hin anmah le sining cio in Lairam dawhtertu khua caan an si. Hi tluk dawh in a thuamtu Pathian dawtnak ruat buin lawm in khua caan rel u law kan Lairam ah hin zahin salang maw Lairam na dawhnak na iang te hi an philh kho cio lo a mi kip nih na dawhnak tep cang hnu cun ramsang leng cangmi zong nih sian a um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Na duhnak tep cang hnu cun ramsang leng cangmi zong nih sian a um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Hello, nan dam cio hna maw? Cuti si ahcun tuzaan kan biaruahnak kan van thok colh hna lai. Hmasa bik ah ka hin religious and political voice in nan kut kan i tlaih hna. Tuzaan caan zongah kan ram kong he pehtlai in atu lio ah kan dirhmun thawngpang zeidah a cang timi kan theih khawh nakhnga ding caah tulio ralhrang dirhmun siseh, NUG cawlcanghnak siseh, CDF, PDF, cun CNF, CNA kan pale pawl an cawlcanghnak an dirhmun tete siseh, cucucu tuzaan caan ah hin hika hin kan u kan pale hna pahnih ka hin anmah nih an si khawh tawk tein tuzaan caan ah hin update an kan van tuahnak caan a si lai i cucaah cun a zohtu hna zong nih hram a thawk in dongh tiang van ngeih khawh van i zuam hna usih law nihin ni caan ah kan ram zeidah a cang timi tete zong kha kan van theih khawh deuh nakhnga ding caah khan anmah nih an si khawh tawk tein kan ram thil sining kha a tlangpi deuh in huap in update an kan van tuahnak si lai i keimah leikap in hin question tuzaan hi hal ding ka tuah tuk lai lo i a tlangpi deuh tu khan question pathum hrawng te kha ralkap kong NUG kong le CDF kong tu kha kan van hal ko hna lai i an chimmi chung tu in khan tu lio ah kan ram kong he pehtlai in tuzaan i rak ngaimi hna nih theih nan duh chapmi a um si ahcun kha an chimmi kong he pehtlai in khan khaka tu ah khan comment zong in biahalnak tuah khawh a si. Kha chung tu ah khan nanmah biahalnak chung tu khan tuzaan ahcun biahalnak a chung tu deuh ah khan kan van lut lut khawh kan van zuam te hna lai timi kha van chim le van theihter hmasat kan van duh hna. Cun se tuzan ah hi bantukin biaruah dingin hika hin Washington DC lei in kan u Salai Lairamthang Sungsung pa tu bantukin na caan na ka van pek caah kai lawm. Cun mipi siaherhnak he hi bantukin caan nan kan pek caah khan kan i lawm timi kha van chim hmasat ka duh i cun hika hin Canada lei in a si ah hika hin kan i bochanmi Pluto Van Rung Mang zong nih atu bantukin na caan tenh buin kan ram kong he pehtlai in mipi siaherhnak he sharing tuah dingin na caan nan kan pek caah khan kan i lawm timi zong kha mipi aiawh in van chim lawmhnak bia van chim ka van duhmi kha a si. Cuti si ahcun atu hi biaruahnak kha nazi pakua ah kan van ti natein tlawmpal te kan van tlai deuh sual i van kan theithiam u law timi zong kha van chim ta ka van duh ṭhan. I tuzan caan ah bia kan i ruah hnga dingmi hi SAC, SAC SAC ralhrang, NUG, CDF le CNF, CNA dirhmun kong nihin kan dirhmun nihin ah zeidah kan ton cuahmah mi timi te kha kherhhlainak awareness kan van tuah nak caan a van si lai i a pakhatnak bik ah hika hin Salai Lairamthang DC lei in Salai Lairamthang tu kha kan van hal hmasat lai i atu lio ah kan ram dirhmun kong he pehtlai in CDF an dirhmun si ah PDF an dirhmun si ah CNF CNA an dirhmun si ah zeidah tu lio an cawlcanghnak te a si zeitindah kar an hlan zongah a ṭha deuh timi caan timi hi a biapi tuk i caan chung te ah hin period time frame chung te ah hin zeitin te dah an cawlcangh ah hin a ṭha timi te kha khate kha a tawinak tein ka biahalnak cu van siseh law mah te cu na hmuh ning tu lio dirhmun kong van chim dingin khan kan van sawm. Si kai lawm Pu Moderator. Tuzan ah ramchung ramleng in online in a kan zohmi hawikom nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha hawihlan van chim ka duh. Cun hika hin host a kan ṭuan piaktu Pu Albik Za Thang le hika hin kan biaruah hawi Pu Paletu Van Rung Mang cungah khan lunglawmhnak tampi ka nei ti zong kha van chim ta ka duh. I kei hi nan ka theih bantukin practical in ground level in politics zong a tuahmi ka si lo. Cun dothlennak zong kha keimah pumpak i a tuahmi ka si lo tikah kei ka theihmi hi cu khi ground level ummi ca hna caah khin cun chim tlak lo te khi si. Le kan chim sualmi kan palh kan chim sualmi kan palh sualmi um si si ahcun kanmah santlaih lo kha si ko sehlaw kan chim khawhmi a ṭhahnemmi tete a um si si ahcun kan zapi caah si te seh ti zong kha van chim ta ka duh. I hawihlan bik ah van chim ta ka duhmi cu Kawl ralkap an dirhmun khan van thawk usih law te cu khawh cun step by step khan kan van kal lai i nan theih cio bantukin Kawl ralkap cu independent kan ngah hnu hin tu kum 70 chung he ral an tu peng. Ral an tuk ning zong he independent kan ngah khawh in Karen he ne tu cu hnu ah Zawngsung Tapung timi Alan Phiu Alan Ni timi te hna Takhin Tan Thun te hna kha he zong ral an i tu. Cu cu hnu ah Kachin he zong an van i tu. Cu hnu ah communist Kuomintang he zong khan van i tu. Cun Sian ram ah hriamtlai phu pawl khun san in khe zei kan ti lai atu Sian tapung pawl he zong khan van i tu le hiti van chim ahcun kum 70 chung he Kawl ralkap he ral an tu. Le cucaah cun Southeast Asia ram ah hin Kawl ral Kawl ralkap tluk in ral tuknak experience a neimi hi cun um la lo ti kha si. Mah ruangah khin Southeast Asia ah hin Kawl ralkap hi a ṭhawng bik a si lai ti ah khan an rak chim pah tawnnak kha ral an tuk zungzal tikah khan experience an an nei. Ral tuk dan an thiam cun 24 hour in an cu ral tuk kha an i ready peng. Cucun meithal zong a zatawk in an i neih kho. Cun kuanfang zong an i neih kho peng. Cun Riahcaw khoika hmunhma poah an i neih kho. Cun medical team zong khan i neih kho. Cun supply vialte transportation vialte zong kha ralkap nih tling khitkhet tein i neih. Cun ral ral van ralkap an i neih, ke ralkap an i neih, ti ralkap an i neih. Cu pinah training center a phunphun an nei institution fek taktak mi kum sarih chung kum 70 reng lo a dir cangmi si. Cun information le intelligence le zong kha fek tuk i a nei cangmi an si. Kha tikah Thohhlanzi lei zong ah hin Southeast Asia hin Kawlram Thohhlanzi hi hlan ahcun minthang zong an rak si ti kha hika hin rak chim tawnmi si. Le cucaah cun an chim tawnmi zeidah a si ti ahcun na ral kha zeitik hmanh ah va zohchuk hlah ti kha si. Le kan ral hi zeitik hmanh ah zohchuk zohchuk ding an si lo. Ral kan i tuk cang hnu si ahcun kan ral kha zohchuk loin zei kan ti la kanmah thazaang tu kha kan ṭhawnter hau. Le atu nai ka van chimmi vialte kha kum 70 chungah a rak cangmi si. Asinain atu cu zeidah kha ralkap kha zeidah an lawh cang ti kan ti si si ahcun a luan ciami kum 70 chungah khan anmah tlangcungmi hriam hriamtlai phu phu 20 renglo nih kan tuk hna i mah chungah hin Kawlmi Kawl Kawlmi phun ngaingai nih Kawl cozah hi an dohmi um tluk lo ti awk si. Le ABSDF an ti i mah kha hlan lio siangngakchia pawl nih Thai ramri an rak dirhmi kha si anmah zong kha tikhan an rak kuai atu cu tlawmpal te lawng khan tang le chim awk tlak zong khan si lo. Asinain tuten hi cu zei kan ti lai Min Aung Hlaing nih aana van ting tikah khan anmah Kawlmi hrimhrim kha an lungfak tuk. Zeicahtiah daihnak tein democracy kan duh, federal kan duh, freedom kan duh ti kan hal. Asinain meithal bak in an lu bak ah an kah tik hna khan an mipi mipi kha an lungfak tuk. Le tuten thil a hong cangmi nih hin anmah Kawlmi le Kawlmi chungah khan kehkuainak kha a hong chuah tikah hin anmah Kawlmi lila nih an van doh tikah hin tuten dothlennak hi cu phu khat le phu khat kar i tuknak zong kha si ti lo le mipi le ralhrang kar i i dohnak kha si. Le kha tikah tuten ral kan an kan thawh ning kan zoh tikah hin PDF pawl hi anmah Kawlrawn i hriam a tlaimi PDS PDF pawl hi tlangcungmi hngak hmanh hin an rian ṭuan ning le an ralṭhat ning le an i pumpek ning le te hna zoh tikah hin khuaruahhar khin an rian ṭuan ning hmuh khawh a si. Le atu kan theih bantukin atu Kawl ralkap cu zeidah a cang ti si ahcun khati khan Kawl ralkap cu hlan ah khan a rak ṭhawng tuk ko asinain atu vei nih Min Aung Hlaing nih aana ting hnu in mipi lungthin ah an um ti vei ah ralkap kha aho lungthin hmanh an um ti lo. Cucaah cun ralkap supportnak lungthin zong kha an neih lo tikah anmah ralkap hrimhrim zong kha an moral kha a dawng dih. Zeicahtiah cun mah le mah miphun i thah, mah le mah miphun inn a khangh, mah le mah miphun i tlaih le i hrem le i thah, mei i khangh kha cu an ca khan a har tuk ve mi si. Anmah le anmah an i khangh bantuk kha si caah khan tuten tuten hi PDF hi tluk i an van ṭhawn mi hi zei kan ti lai Kawl ralkap tlaknak ding caah hin zei kan ti lai a thahri a thahri ngan bik si tiah ka ruah. Tlangcung mi nih kum 70 chung hehchet ti i kan tukmi kan tukmi kan tukmi hna nak hmanh hin atu PDF pawl nih hin kum khat chung hehchet tiah an ṭhuat hna cun tlangcungmi zong na hriamnam kan bawmh hna training an bawmhmi hna nih hin tuten Kawlram Kawl cozah hi cu an thin phanter deuh hna. Tuten Kawl cozah hi an ṭhihphaih khawh deuh hna i an dirhmun hi an hninh khawh deuh timi kha vei ah hawi hlan bik ah ka van chim ta lai cu hnu ah vei ah ka van ka van peh ṭhan rih lai. Siseh kan i lawm. A ngaitu kha van nolh ṭhan ka duhmi cu tuzaan cu a ngaitu lei nih biahal nan duhmi um si ahcun hal khawh a si free tein. Cun biahal nan duhmi um si ahcun comment te ah khan rak pe u law khatakhan biahalnak te kha kan van tuah pah colh thluahmah hna lai. Mipi lei tu kha tuzaan cu kan rinh deuh hna lai i zeidah biahal awk a ṭha timi te kha van i ruat cio tuah u law timi te kha van theihter chin ka van duh ṭhan. Cuti si ahcun hika hin Plato Van Rung Mang kha nang zong hi kong he pehtlai in sec a rianṭuannak kong he pehtlai in na hmuh ning zeitindah an cawlcangh ning timi te kha update van kan tuah kho tuah law nangmah zong nih kan ralkap Kawl ralkap dirhmun te kha na hmuh ning maw? Si U Sung Sung pa nih a van chimmi van chim ka duhmi cu Kawl ralkap a ṭhawng bakmi tiah Southeast Asia a ṭhawng pawl ah khan aa ruat vemi an si. Asinain tutan dothlennak hin cun ralkap hi le mipi nih tlangcung hriamnam nih bawmtu an van doh tikah hin an tha pi nih kan ruah ning bangin an rak si lonak hi tampi thil sining tete cuka ahcun atu nai atu hi mipi hi ralkap nih ralkap command tangah a ming penak tangah khan a ummi an si tikah an awk an ṭhat lo ca khan mipi kha an kan doh sawh khi bantuk kha si. Taktak cun atu hi Kawl ralkap kha thum hrawng tiah anmah nih cun an i ti ko na tein a taktak ah a chung in thawng raltu kho taktak hi cu tingkhat hrawnghrang he an si la ti kha ruah a si. Cun atu cu ral kha PDF nih Kawlram pumpi PDF kha atu kha an van tuat i PDF lawng NUG tang i ummi phu 200 le phu 50 an si cang ti si. Minung thazaang hin ting khat hrawng an si PDF hi. An doh a si tikah sitmiatna warfare kha a kau tuk cang i Sianram Kachin ram siseh cun kan ram pumpi hei te ko usih law lekha vialte a si tikah an moral dongh si. Anmah ralkap thazaang hen atu cu an dirhmun hi a chia bak ti kha cu nai ah khan nizan ti ni te i NUG nih thawng an thanhmi ah hin nuin ralkap hi thong 18 tluk an thi cang ti si. Mi cun hliamhma pumi hi thong sarih thong riat karlak hrawnghrang an si lai ti si. Ralkap thazaang hi le pung tu pung cheu li cheu khat ti cu a fiang. Cun nih a thazaang a simi pi a sipuazi case le natural resource a zuarnak ramleng lei in NUG zong nih patak tein campaign i tuah i economic sector tampi an phit tikah khan atu hi ralkap kha anmah cat cuahmah ve. Cu tikah kan rampi atu nih nga ram an uk ning zong ah hin tlawmpal te khuapi deuh le cu auhchozi kan dah zong hi ṭha tein an tlai kho ti lo ti kha a fiang bak mi si. Le mipi nih kan herhmi eidin tirawl kongah casement ti van a tawng nai hna kha Kawlram nih export a tuahmi thil a cawkmi import ti bantuk cawknak hmanh kan dollar hna a nei ti lo ti bantuk kha thawng kan theih. Chung hin an thahri hi a cat cuahmah ti cu a lang. Le ralkap tlangtung hriamnam le hi PDF nih hmunhma an lak cang mi hi 15 kan rampi si cang lai ti si cun tlang cung hriamtlai bu pawl nih hin tasan ram hi kha mah nih uknak ralkap auchozi tlaih kho ti loin kanmah tlang hriamnam nih tlaih cangmi kha si. Cucaah cun cuahmah a zor cuahmah ti kha fiang cun vawleicung international rampa dirhmun in zoh tikah thim vawleicung uktu ah a sual bik timi kha naite zongah khan Kawlram kong ah a lung aa rual bal lomi Russia le China UN Security Council ah nai i political pali an van thah hna hnu ah khan cun hmun khat te ah Kawlram hna kha an van mawhchiat cang. Ram cozah ralkap tuah ning kha a sual tukmi a rap thlak tukmi a si zia kha a vei ah vawleipi zong nih fiang chin lengmang in a rak dirkamhmi China nih Security Council ah khan an dirpi ti lo. Mah dirhmun cun ASEAN nih atu ah ASEAN a vui 50 le vui nga nak Foreign Secretary nak ah Min Aung Hlaing kha i a palai kha an sawm ti ah khan an sawm lo. Cun atu naite i thong ASEAN zong nih ralkap cozah palai kan hmanmi kha si ti lo in hau men lai tiah Cambodia an Prime Minister zong nih khan ASEAN zong nih mah kha kan an van zoh. Cucu nai hrawng i boruak aa thleng ngaimi khakha atu lio dirhmun ah hin international zong ah siseh international hna cun Russia le China hmanh nih hin dirkamh ding hi a laklawh dir chin lengmang in an um. Ramleng ah regional ASEAN ah hin atu lio hi a mit hmai dirhmun a naih lo taktak lio. Faipuan ASEAN nih na tuah lai, na ram hi daihnak na kal pei lai i mipi na hrem hna lai lo, kah daihnak hi na ngol lai, daihnak na tuah lai timi pawl kha an hal mi ka kho lo kha kha. Cucaah cun a dirhmun cu atu ram chung zong ah siseh ram timi kan innpa ram ASEAN zong ah hin tu hi chiplei cuahmah panh i kan hrawng dirhmun in van zoh tikah hin PDF zong raltuk an thiam chin lengmang. Kanmah CNA siseh CDF zong hi an raltuk ning zong siseh awk cuahmah lei a van panh ko timi kha atu lio bo ruak cu a tawi deuhnak khan talaw kan van peh ṭhan te lai ka lawm. Se kan i lawm tuk hringhran. Ralkap kong he pehtlai in atu lio SAC ralhrang kong he pehtlai in mipi lei hna zong nih biahalnak hna nan duhmi um lo maw? Se atu he na aw he ai peh deuh vak lo ti sile zeitindah kan tuah ah ṭhat hnga? Zeilo khi hnachet te khi na nei ve maw? Ka naih ko, ka naih ko hnachet. Hnachet te khi na neih ahcun hnachet te khi van try tuah law zeidah a lawh hna kan van zeilo tuah lai maw? Se. Cuti si ahcun hika hin Sungsung pa Pu Lai Lairamthang tlawmpal te van tenh in van hal kan van duhmi cu atu lio Kawl ralkap ralhrang dirhmun in pehtlai in hin zeitindah an thinlung put hi na purhdah ning an dirhmun maw? Zeidah an lawh hna? Hiti hin cun a sung an khan hna maw asilo sile mipi lei hi lemnak hna zeitin tal in strategy sui in an van tuah ṭhan te hnga maw? Hi tete hin maw lungṭhawng tein maw Kawl ralkap nih hin Kawlrampi hi uk ding in hin an si khawh chung in hin dah an i zuam peng ko hnga? Hnoh an soh caan hna a um te lai, an lungdongh caan zong a um te ko lai timi zong na ruahmi a um el maw? Cu khawh cun a luan caan ah tlangcungmi sawmnak an rak tuahmi te zong kha zeidah an lawh timi te kha mah te kha an hlawhtlin lonak zong a si ah kha te kha update nang kan van tuah khawh bangmi um ahcun kan duh ko hnga. Si kai lawm. Tuan deuh ka bia te kha tlawmpal ka van peh ṭhan ta lai le cun ka van chim chih la mu. Si tuan deuh ah khan Southeast Asia hin Kawl ralkap hi raltuk lei ah experience a nei bik cun hriamnam le ṭhohhlanzi le zeilei zeilei zong ah khan a ṭhawng bik pakhat an rak si ti kha rak si. Asinain zeidah hong cang ti si ahcun ralkap bawi pawl nih hin cungah chungah hin corruption hi tam tuk. Neihchiah le an neihchiah lawng te kha ven an duh tikah khan an power khan thlah kho lo. Le sipuazi hi he chet tikah a chunglei hin rampi phaisa he an fir dih tikah hin te anmah le anmah ralkap kar zong ah hin i zumh lonak tampi chuak. Cucun atu ralkap bawi vialte khi company 40 50 100 reng lo tiangin Min Aung Hlaing hna cu company 200 tluk hrawng a nei ti si cu mu. Mah khi an company vialte zong khi atu hi zei kan ti lai a cawlcang kho lo a dir a dir dih ngawt ti si. Cun import le export vialte hi an khar tikah khan anmah zong hi rian an ṭuan kho ti lo. Cun international hrimhrim ah mithmai an ngei ti lo. Kha tikah zeidah hong chuak ti si ahcun kan hnunglei i ban vialte i US dollar i bank account i phaisa nih chiahmi vialte kha Kawl phaisa in an thlenter hna i thongkhat le ziriat duh zong duh zong lo zong ah dollar fangkhat ah Kawl phaisa thongkhat le zariat an thlenter hna le mah kha phaisa vialte kha atu Russia ram i hriamnam cawknak in an hman ti si. Le atu ah Kawlram ah hin ralkap cozah Kawlram ah hin US dollar hi a um lo khan ah cang kha kha ca khan nizan ti ni Russia nai chiazi ramdang vuanzi pa Nepiro a phak zong ah khan vawleicung phaisa thlennak ah hin Russia phaisa hi te ruble he kan hman la ti zong kha nizan ah khan an van chimmi si. Le atu Kawl ralkap hi a ṭhawng lei cu an si nemmam ti lo, an der khi a ṭumchuk lei an si. Asinain tlangcungmi le PDF cu vei ah a ṭhawng lei an si. Le Kawl ralkap hi atu hi a pakhatnak ah an moral bak in a tla. Raltuk ahcun moral a biapi bik cu mu. Moral a tlak cang hnu ahcun zei paoh hi a tla thluahmah cu. Pakhatnak ah an moral ta a tla. A pahnihnak ah hriamnam ramdang ah hriamnam cawknak phaisa dollar hi a zatawk in an nei kho ti lo. Cucun ralkap thar a lutmi an um ti lo. Cucun ralkap le anmah ralkap le ralkap chung in phaisa ai pe kho lomi an tam tuk. Cucun anmah ralkap zong hi PDF le tlangcungmi nih a hmunhma kip in an tuk tik hna ah hin an i phazo ti lo. Kha tikah an har ngaingai. A bianabia an ralkap an an camp kha ah khin minung 100 va um hna sehlaw minung 50 kal an hau cu mu. Minung 50 kal an hau tikah 50 tal nih an ral an ven hau cu aw. Atu cu hmunkip le hmakip in phomh phomh a si tikah zei he dah ai lawh ti ahcun zei kan ti lai chiandeihpi pakhat kha khi zei kan ti lai sahrang 20 30 hrawng nih khin seh hna seh law i phazo lo khin a nu le mai khi ti khin i phazo lo khin a kenkip khin rak seh hna seh law khi bantuk khi si lai phazo lo ngai ngai le kha kha atu khi zei kan ti lai atu Rengkun Mandalay khuachung te hna cun lakphak ti dawr hmanh ah hin ralkap hi an ṭhu ngam ti lo hmunhman nei ti lo. Cu pin ah cun zeidah um rih ti ahcun atu sak cozah nih auchozi hmu a chiahmi vialte hna cun miune khayan in cezua ausu i a chiahmi pawl zong kha PDF pawl nih he chet tiah an in an luh hnawh hna an va thah hna an vei tikah khan zetkuat cezua auchozi hmu pawl zong rianṭuantu ding zong he an zor chin lengmang ti si. Kha tikah khuapi deuh hi cu an control khawh ko nain khuatelei hi an control kho set ti lo an thlah thluahmah. Cucun anmah ralkap zong nih hin cunglei ralbawi pawl lawng nih khin dawhawh hehchet tiah raltuk an duh ko cu mu. A tanglei nih hin raltuk hi an duh ti lo. Le aming order a si caah a si ko. Atu a bianabia atu ralkap hi ṭha tein chuahnak onh hna sehlaw atu hi a chuak ding hi an tam deuh lai ti ka zum. Cucun zeidah um rih ti a si ahcun ralkap an i zat lo tikah khan atu hi pi zei kan ti lai pitu sit an ti hna i mah kha pitu sit kha he chet tiah an dirh le hriamnam kha a bianabia minung 50 an si ahcun minung pahra pakul kha hriamnam an pek hna si ti si. Asinain mah kha hriam an pekmi pawl lila kha an control kho hna lo i atu Kawlram i khaka zawn ah bank bank ah damiah nih an ṭaih an timi pawl zong khi mah pawl kha an si ti si. Le tikhan um le Hriamnam hin an pek hna le anmah lila nih khan an control kho hna lo. Cucaah cun kan hnunglei i vei press conference an tuah lio i Bumucho Zaw Min Htun zong nih a chim ko kha. Phiu Sawṭhi pawl he kanmah nih mi zeihmanh kanmah nih kan tuahtermi hna zong si lo, kanmah nih kan khi kanmah minung zong an si lo timi kha fiang tein a chim kha nan rak theih cio lai. Kha pawl kha meithal i tlaih riangmang in khuate pawl ah hechet tiah dam i an ṭaih hna cun bank te pawl hna an vei tikah khan atu cu ralkap he anmah mipi hrimhrim nih a fih an fih hna cun khua tam tuk an khangh tikah hin mipi lungthin ah hin ralkap he ve a fih bang an fih tik hna hin ralkap he an hmunhma bi chin lengmang, international zong an hmun an hmunhma bi, cun Kawlram chung zong ah an hmunhma bi chin lengmang le cucaah cun atu i hlan lio i tingthum rak timi kha atu nai i Pluto nih a chim bantuk khan atu raltuk kho taktak hi ting khat hmanh an si la lo, thong sawm sarih hrawng an si la ti si ko, active mi mu raltuk ding i sitan a chuak ding kho ding mi active mi cu thong sawm sarih hrawng an si la ti si ko le a ngaingai ti ahcun tlangcung mi hi van i fonh usih law tlangcung mi hi kan thazaang hi tlangcung mi hi i fonh dih usih law ting khat le thong 20 thong 30 cu kan si la ti ah khin keimah nih cun ka hei ruah damh le te le hriamnam tu hi a ṭha deuhmi kan neih khawh si si ahcun fawi tein kan tei khawh ko hna la ti hi kei cu ka zumh ning bak si le cucaah cun atu Min Aung Hlaing nih ai tinh zeidah si ti a si ahcun kan hnung zarh te ah khan thlaruk kha tettan kalung au e kalung meeting an au e kha tikah khan U Min Sui min thutnak khan thlaruk tettan khan van tu cu mu le kum voi ah hin election tuah ding si. Asinain atu hi ti thil a um tuning zoh tikah hin election hi an tuah khawh lai hi cu ka zum lem lo. Le election an tuah khawh lo si si ahcun atu 2008 constitution an i tlaihmi kha a lulu in a rawk lai. A lulu i a rawh si si ahcun zeidah an kalpi lai ti ahcun khi ralkap uknak kha ti sit au chozi kha an kalpi lai, an kalpi te lai i hlan lio bantuk khan cun zeidang idea an nei hlei la lo. Hlan lio i Ngiangpin ci ngila khan timi phoisi pung che khan upadi ngila khan an rak tuah bantuk khan phoisi pung che khan upadi kha an suai la tikhin tikhin a caan rauhnak ding khan an tuah thluahmah lai. Fawite cun fawite cun ana an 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 chia duh bak lai lo mah he. Cucaah cun vea tlangcungmi le PDF kan ṭhawn deuh deuh poh kan ṭhawn deuh sisi ahcun kan ṭhawn deuh kha a biapi. Anmah nih cun fawi bah cun hriamnam an chia hrimhrim lai lo. Khi letnet an chia la, surrender an tuah lai lo. A dongh mahrawt hna i kan pawn chuah hna dah ti lio ah khan cun fawi tein an chuak lai lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun an neihchiah a tam tuk cang. Cun hi an neihchiah vialte le an company vialte a rawk dih ding le vei kha an duh lai lo. Cucaah cun anmah ralbawi a cunglei hi cu an i chang lai. Le keimah ka hei zum ning ahcun tlangcungmi le PDF nih hin biatak tein kan cawlcangh khawh i Naypyidaw hrawnghrang maw khansit si loin ti defensive si ti loin offensive bakin kan ṭhuat khawh hna si si ahcun Naypyidaw hrawng khi kan hnursuan khawh hna si si ahcun anmah ralkap chung i an security kha vei kan hnursuan khawh hna tikah khin cun anmah ralkap chungah khin vei pakhat le pakhat kar ah ralkap anmah ralkap chungah khin pakhat le pakhat kar ah khin buaibainak khi a chuak kho ti la ti khi kei keimah ka zumh ning si le khi tikah khi tik tu ah khin fawi tein kan i thleng kho la ti kha kei cu ka zumh ning si le hmailei ah politic timi hi cu chun zan ai thleng khomi si mu. Politic timi hi cu hawking thoh khawh si lo ti si caah khan mah le zumhnak cio kha chim si le keimah ka zumhnak tu kha kei chimmi si. Anmah te cun an thleng lai lo. Asinain atu ralbawi pawl top top 20 ma top 10 ma mah khi pawl an nunnak kan hnursuan khawh hna tikah khin cun anmah le anmah hin an phomh te ko lai. Khi tikah khin cun fawi tein ai thleng te la timi kha ka zumh ning siseh law mah cu vial cun van siseh law kan van peh ṭhan te la mu hnu deuh ah. Kha kai lawm. Se cuka zawn a donghnak zawn te na van chimmi cu point um ngaingai tiah ka ruah. Hi kong he pehtlai in Plato Van Rung Mang zong zeitindah na ruah ve ning si? Ralkap pawl nih hin a donghnak tiang dirhmun ahcun a sungkhan in letnet an chiah ko lai tiah na ruat maw? Zeitindah CDF, CNF, PDF lei zong nih zeitluk in dah hi dirhmun phaknak ding ca hin ṭuanvo an lak lai lungdongh lo a herh zia kha mu mah te kha na hmuh ning van kan share ve tuah la. Le si Min Aung Hlaing bik Min Aung Hlaing a biachim ning tete khi van to tikah cu ana kan tingmi hi ting kan duh ruangah si loin kan ram le kan dawt ruangah ti bantuk khin lemnak tete khi a van chimmi tete le a bia tete kha a van thleng pah lengmang mi khi van zoh tik sa in an lung cu ralkap zong he a dong deuh cuahmah ko ti cu a lang. Le anan rak i anan rak ting ka hrawng ah hin cun ralkap hi a Kawlram tuanbia zoh tikah kan ṭhawng bak tiah confident an rak nei. Tunai zong kan van chim cang. Le Kawlram hi cu kanmah ralkap nih tining bak an kal seh ti zong kha anmah bak i win thok khan 62 in anan rak ting lio in cun khin te hna zongah siseh 90 lio anan hun ting tik zoh tikah hin mipi hi fawi kan kan control khawh hna lai ana hi kan ting khawh ṭhan lai i ti kha fiang ngai. Asinain tu kan dothlennak cu tuan deuh ahcun Kawlram tuanbia zoh tikah ralkap uknak he tlang cung atu cu anmah Kawlmi lila nih zeitluk in thla a sualmi uknak ṭhalo in tuk cang i a neng tuk cang hna i Kawlram mipi bak nih an do. Cu pinah atu ah zei paoh a dirhmun a chiat cuahmah then a lungdong cuahmah ti kha cu a fiang ko. An ruah ning bantuk si. Le mah belte cu Anasin Senate pawl an dir keimah ka zumhnak ahcun an a dongh tiang he tiang maw a dongh tiang he tei duh loin uknak loin an kalpi lai cu keimah cu ka zumh. Zei ruang cun Ana sin sanit reng reng hna zong Muslim te hna zong siseh Saddam Hussein te hna zong siseh khakha ram rawh le mipi rawh le ram chiat kha annih nih atu nai ku sung sung pa chim bantukin anmah ana hmuh khawhnak le anmah lor khawhnak si tikah sihmanhseh nihin ni kan thazaang dothlennak thazaang zoh tikah tlang aa rual cuahmah tu ah NUG tang zongah cun PDF siseh kan doh zong in siseh kan thazaang he zeitik hmanh ah a um bal lomi thazaang an rak nihsawhmi hmanh atu ah Kawlram chungah hi dothlen ruangah hin a ṭhawng bik lei kan ti lai. Milu zong siseh hriamnam zong kan ṭhan ning zong kha a dang tak. Cucaah cun kan le vawleipi boruak hrim nih khin atu lio i hi bantuk i uk ralkap nih hi bantuk in sualnak in ram uk he a si kho ti lo ti kha anmah zong nih duhsah in an van theih chin lengmang i tutan hi cu seh tlangcung ralkap nih seh lungrual tak in atu ning bantuk in kan doh hna siah hi uk do dothlennak he caan sau a rau hrim lai ti ka zumhnak ka nei ko. Mu kum khat chung hrawng ah kan det cuahmah ko na an hram a cat cuahmah teinak he kan hmuh hrim ko lai ka zumhnak cu si ve. Siseh, kan i lawm. Sungsung pa kha hika hin ralkap kong he pehtlai in van in hal ta ning law. Mipi lei biahalnak kan van hal colh ko lai. Zabawi Lian nih a van halmi te hi van in hal ning law. Afghanistan Taliban tapung i an lak bantuk khan kan la kho te hnga maw? An ruahnak hal awk a ṭhat ahcun ti si. Afghanistan Taliban tapung nih an van lak bantuk khan kha dirhmun kha kan phan kho ve lai maw? Zeitindah ramkhel nan cuanh ning? Si kai lawm. Oh. Ve ah si Afghanistan i Taliban nih Afghanistan cozah an thlaknak kha cu zeidah si kan ti si si ahcun a tlangpi cun President Joe Biden nih khan ralkap zeitik ah dah kan chuak kan chuak te la timi kha a hlan kan nawn pi khan a chim. Ani le a caan kha a fix sia. Kha tikah Taliban tapung nih cun US ralkap an um chung ah cun kan tei la lo ti kha an rak theih tuk, an rak hngalh tuk cu mu. Le kha tikah US Biden president a hong sin Afghanistan i ralkap vialte kha pull out ka chuah lai a ti tikah khan Taliban tapung pawl kha ready tein an rak um cang, caan ṭha an rak la cang. Ready tein an rak um le te khan President Biden nih khan a sining ahcun uh, zei kan ti lai ral abianabia US citizen vialte cun uh, green card ai tlaihmi vialte kha rak chuah hmasa dih hnu ah khan hawi hnu ah khan US ralkap kha uh, a thip teten te a thip teten chuah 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 i rak tuah dingmi kha ralkap tu kha a chuah hmasa hna tikah khan vei Afghanistan vei zei kan ti lai Taliban cozah nih khan fawi te khan an control khawhnak si zei ruang an control kan ti si si ahcun Afghanistan ralkap pawl kha lahkhah ei duhnak lawng ah rian an rak ṭuan. Ramdawtnak lungthin pakhat hmanh an nei lo. Zeicahtiah cun US nih a cawm hna i US cozah sinin US cozah nih lahkhah a pekmi hna an si tikah an lungthin put hrimhrim ah khan ramdawtnak lungthin pakhat hmanh ai tel lo. Kha tikah Afghanistan tapung Taliban cu thong 70 lawng an si. Afghanistan ralkap cu ting thum an si. Asinain zei kan ti lai zeidah um hoi ti si ahcun corruption a tam tuk tikah khan Afghanistan ralbawi cozah ralbawi pawl nih an hmuhmi phaisa vialte kha tanglei pawl kha lahkhah kha ṭhi ṭha pe loin mah kha an hmuhmi rasan le vei vialte kha a lenglei an zuar ti si cu an kuan fang lila zong kha meithal le kuan fang zong kha Taliban sin ah an zuarh hna cu. Kha tikah khan Taliban pawl kha an thazaang kha kha lio khan rak an i lak an i lak. Le kha tikah khan zeidah hong cang ti si ahcun President Biden nih a chuah US ralkap chuah ding timeline kha a serpiak hna tikah cun an van nei le Kabul cu kha ni sarih chung bak ah an lak ko cu. Le donghnak ah si a sining ahcun uh, President Trump tu hna cu timeline te kha ṭha tein a rak i neih mu. Mah cu zet ah mah cun kan chuak lai, mah cun kan chuak lai. Ṭha tein uh, Afghanistan ralkap zong hi uh, Afghanistan ram chung i ummi US uh, hriamnam vialte zong hi hmunsam tein kan kan chuah hmasa tu lawng ah khan hawi hnu bik a ralkap kan chuak te la timi kha a rak nei. Asinain Biden nih hawi hlan tuk ah US ralkap a phuh lo tik hna khan Afghanistan tapung caah khan caan ṭha tuk rak si. Na kha tikah khan a fawinak bik kei chim si ahcun uh, Taliban US ralkap cozah ralkap tuan tuk i an chuah ruangah khan Taliban tapung nih hin fawi tuk in USA an lak khawh an lak khawhnak si. Le kha bantuk pungsan hin Kawlram te kan si kho la maw timi hi uh, van ruah ah hin uh, Afghanistan tluk ngaingai khan cun uh, kan nih cu kan fawi la lo. Zeicahtiah cun uh, atu ralkap cozah cu nan theih bantukin Russia le China nih an dirkamh peng. Uh, Afghanistan cu uh, zei kan ti lai khi hiti uh, Kawlram he tahchunh si ah khan cun kan biaknak zong ai khat lo, geopolitics zong ai tel cun zei kan ti lai international sining zong ah khan Kawlram sining le Afghanistan sining kha ai khat lo. Le ralkap pawl kan nih kan thlak khawhnak ding ah a fawi bikmi zeidah a si tiah cun atu bantuk khan uh, vawleicung pumpuluk nih international nih sanction tuah pawl i tuah peng i ralkap thilri paohpaoh kha ramdang ah kuat khawh lo ding khan an company vialte kha phih viar, dollar an hmuhmi vialte dollar vialte kha uh, ramdang he uh, ramchung he uh, ve ah khoika hmanh chuak khawh lo i a phih bak i phih khar. Cun ramchung ah ralkap nih an chuahmi thilri paohpaoh Upain Limited nih an chuahmi thilri paohpaoh cucun ralkap hi ai pehtlaimi sipuazi paohpaoh an chuahmi uh, secret in cun beer siseh cucun uh, zei dangdang thil paoh chapiat tiang khan a hman lo bak hau. Le khati khan sanction kha ram chung hi ram ram leng kha kan tuah hau. Cucun uh, UN le international hrimhrim ah khan atu bantuk i uh, NUG nih hin lobby tuah peng i atu UN zong ah khan ṭhutnak tuah lo i chiah cun atu South Asia zong ah khan hmunhma an nei lo i tikhan NGG tu kha khi ṭiau in acozah ser khawhnak tiang khi kan neih hau. Cucun zei kan ti lai atu hi CDF te PDF te le LDF te pawl he biatak te thazaang ṭhawnter i atu hi US cozah nih Bama Act ti an ti lengmang mi hi tuten ah hin CNA nih hin an confirm khawh si si ahcun mah khan budget zong um lai NUG cozah kha zei kan ti la cohlannak tiang khin a um. Mah an cohlan NUG cozah kha hika US nih a cohlan si si ahcun a lulu in England nih a cohlan lai cun khika US is mahamei pawl simi France te hna Italy German ti bantuk pawl nih khan an an a ti hmat an piu lai Austria nih a ti hmat piu lai cun South East Asia zongah US nih a tlaih khawhmi hna Thai nih a vei ah a cohlan lai Singapore nih a cohlan lai a si khan cun a lulu in ASEAN nih khan Kawl cozah kha kan pom te lai le Kawl cozah an kan pom cang hnu ahcun zeidah a chuak kho kan ti si ahcun liberated area kha zei kan ti lai PDF pawl le tlangcungmi nih khan khi abanabia Sakan le Makuai le Chinpi ne Kachin pi ne khi liberated area kan ser khawh si si ahcun mah kha kha mah kha khan no fly zung kha UN nih a tuah khawh le kha no fly zung kan neih cang si si ahcun ralkap cozah nih zeitin hmanh in a kan tik kho ti lo cunglei ral vanlawng in a kan kap kho ti lai lo i mah ka khan cozah ngianpawng cozah zei kan ti lai atu NUG cozah ama cu si lo ah tlangcung mi hriamtlam vialte he kommi ngianpawng cozah ti bantuk ka an dirh la le mah ka khan supply vialte hriamnam zong an kan bawmh khawh lai le khate khan liberated area kan nei i no fly zung kan tuah khawh i cu hnu ah rampi cozah kan ser cu hnu ah cun kanmah te khan zei kan ti la state kip ah khan pitu au choji kha hmunsam hmunsam te kan ser khawh si si ah khan cun a lulu khan vaya ralkap cozah hi kan tei ko la le kha dirhmun kan phak khawh si si ahcun China zong nih khan China cu zei kan ti lai a ṭhawng le kap a dirmi si ani cu sipuazi mit lawng a zohmi si le PDF le atu CDF tlangcungmi le atu PDF pawl kan ṭhawn khawh si ahcun Tuluk nih khan a kan bawmh te ko lai kha kha si ko India zong cu cu ṭhiamṭhiam an si ko cu annih cu sipuazi a mit aumi an si atu India cozah zong cu ṭhiamṭhiam a ṭhawng lei poah ai komh dingmi an si le a biapi mi cu atu ka chim bantuk khan atu UN i palai dirhmun hi lak khawh zuam peng ding Southeast Asia hi vaya NUG cozah nih hin a ti hmat piu khawh zuam ding cucun atu ka chim bantuk khan Burma Act kha atu USCA nih an confirm i Biden nih min a thu si si ahcun kan kan tei khawh ve ko lai sinain kan tei ning tu belte hi Afghanistan bantuk cu si lai lo asinain kan tei hrimhrim lai kan ṭan lungdong lo te kan ṭan peng hau timi te kha ka van chim ta duh kai lawm. Se kan lawm kan lawm. Afghanistan hi cu anmah atu a van chimmi kha a van si pinah zohhmanh hna usih chikkhat te caan karlak ah an ralkap pawl an ralkap pawl an ṭihṭawh tuk ning hi mu Afghanistan Afghanistan force were necessarily ready. Khatluk bak ka se hiti hiti tu zong an thiam rih lo. Kan Lai nu nak hmanh in an ṭehṭawh deuh Afghanistan ralkap pawl hi mu. Van zoh ah khin. Sema kha kha bia pehpar ah tlawmpal te a video te kha kan van langhter ta i. Cuti si ahcun NUG kong lei ah pehtlai in van lut colh tuah hna usih law. NUG kong he pehtlai in hika hin biahalnak hi pathum a um i mah biahalnak pathum te cu ka van in hal ko hna lai. Hika chung tu hin NUG kong he nan hmuhning he pehpar in a zate van chim colh ding in khan kan van sawm hna lai i hika hin pakhatnak ah lunglawm timi nih a van halmi zawn ah hin Salai Lairamthang kha ka halpiak law. NUG nih 2008 Constitution ti salai Constitution kan hrawh cang tiah thawng an thanh caah 2008 Constitution a hrawk hnu cun 2021 NLD MP thimmi pawl zong hi a tlau ve ding si lo maw timi kha a pakhatnak ka hin lunglawm nih an kan van halpiakmi si. Cun a pahnihnak ah hin NUG lei in thimmi an ngeimi a um maw? Tinhmi an ngeimi um maw ti si hnga maw biahalnak he? Cu khawh cun a pathumnak ah hin Cung Hnin le Hnin nih an kan van halpiakmi hi NUG nih R2P an halmi kong ah khan an ruahnak rak kan hrawm ve hna sehlaw kan duh ko timi a si. Hi biahalnak pathum he pehpar in NUG tu lio kan ram chung cawlcanghnak pehtlaimi a ṭha nan ti ning in van kan hal. Hika hin Salai Lairamthang tu nih khan van kan pehpiak hmasat colh ko law cu khawh cun Pluto Vanrung Mang kan van hal ṭhan te lai. Si a pakhatnak an van halmi NUG nih 2008 Constitution an hrawh cang caah hin atu 2008 Constitution ning in an thimmi hna NLD MP pawl hi zei zei dirhmun dah an phak la ti kha a chim duhnak si ko lo maw? Si si si. Si 2000 Constitution cu an hrawh cang nain CRPH kha CRPH kha an dirh cu mu. CRPH kha an dirh cang caah khan vei ah an MP sinak kha cu 2008 cu an hrawh ko lai na keimah ka hmuh ning mu. Si si. Keimah ka hmuh ning atu hi nan hmuh ning le kan hmuh ning kha ai khat cio lai lo. 2000 phoihsi pung cu an hrawh cang ko nain an an thimmi hna hi kum nga ca si cu mu. Le kum nga chung ca an thim cangmi constitution cu an hrawh ko asinain thu kum nga chung ca mipi nih kan thim cangmi hna an si caah khan vei ah caan karlak cozah an dirh maw cu siloah caan karlak cozah nih pakhatkhat nih mah kha CRPH timi an hrawh lo sisi ah khan cun vei ah kan MP pawl hi kei cu an pom ding ah ka ruah hna. Zeicahtiah vote kan thlak lio hrimhrim hna khan kum nga caan kan thim cangmi hna si. Kum phunghrampi an hrawh si ahcun MP pawl hi MP pawl si ti hna hlah seh timi phuaisi pung a chekhan upadi zong kha a um lem lo. Cucaah cun 2020 lio ah khan vote kan vote an rak mipi nih vote nan an rak thlakmi hna kha kum nga ca in an thimmi hna si caah cun an si caah caan karlak ah NUG cozah nih pakhat khat a tuah lo si si ah khan cun kum nga chung hi cu an MP sinak kha kei cu a tlau la lo tiah legitimacy ah kei cu ka chiah. Mah kha pakhatnak van si seh law ti a tawinak tein. Cun a pahnihnak kha zeidah a si? A pahnihnak hi Thangthang nih van halmi hi NUG lei in tinhmi an ngeimi a um maw? Tinhmi a ti duhnak salai dah ka ti. Si men lai. Si NUG nih tinhmi an nei tuk ee. NUG nih NUG nih tinhmi an nei dih ko. Ṭha tein tinhmi an nei, road map zong ṭha tein an nei ko. Asinain an road map kha a ṭih cia an ti kha keimah nih khan research ka van tuah ve lo i te. Mah kha cu an i tinhmi kha cu tinh cozah pakhat an ser cang hnu ahcun tinhmi nei tein an nei. Atu ah NUG nih khan ṭha tein tlangcungmi zong hechet tiah vei ah ground level in a sawmnak zong a tuah hna, a chawnh hna. International UN zong ah atu ah palai ne nei. Cucun Southeast Asia zong ah atu ah hin an chawnh peng hna. Cucun kan hnunglei zong ah khan Asia Pacific le US cozah kha summit an nei. Huai hau ah sorry Sako Huai hau ah an nei i mah zong ah khan Zin Ma Aung kha an sawm chih ve. Asinain anmah Zin Ma Aung tu kha cu khaka meeting a va kal lo asinain mah khan US i duhṭia naingan chia UN he zong tonnak an nei cun Malaysia naingan chia UN he zong an nei. Cu hnu ah khan England England zong ah khan England ramdang vuanji he zong tonnak an nei cun Sweden, Norway, France ramdang vuanji he zong tonnak an nei. Cucun mah hnu zong ah khan Mitch McConnell te Senate US Senate majority leader Mitch McConnell he zong khan Kawlram kong tonnak an nei. Cucun atu vei zong ah Southeast Asia zong ah khan online khan Malaysia naingan chia G1G cun Indonesia naingan chia G1G he zong khan tonnak an nei. Cun email khan kan hnung le Zin Ma Aung kha interview an hal tikah khan email le information sharing kha cu Southeast Asia pawl he hin information sharing kha kan nei peng a ti. Le kei chim dum zeidah si tiah cun NUG nih hin tinhmi an nei. NUG nih hin atu PDF zong PDF ralkap khi a tam deuh khi cu NUG kut tang an ummi si. Ṭhate cozah ser cun P2O chozi zong ter. Cu hnu ah cun ralkap cozah thlak. Cu hnu ah cun federal le democracy rampi ser kha ai timhmi si. Khi cu i phoihsipung a chekhan upadi ser cun tlangcungmi zong nih kan duhmi federal zei kan ti lai mah te phoihsipung a chekhan upadi i neihnak nawl le zei kan ti lai power sharing cun resource sharing tax sharing timi pawl vialte zong kha NUG nih hin a tinhmi an nei ko timi kha a tawinak tein van chim ning law a tlam cu tling na lai lo in a herh si le hnu ah kan peh ṭhan te la kai lawm. NUG nih R2B an halmi kong ah khan an ruahnak rak kan hrawm ve sehlaw ka duh ko. Si, mah khakha nizan tin ah khan atu NUG UN palai U Caw Mu Thun nih khan New York ah a chim. Mah khakha a hal ṭhiamṭhiam Security Council ah khan R2B hi nan kan pek ding si ko zeicahtiah cun Kawlram buainak hi Kawlram chung buainak lawng si lo international tiang zong in a buaimi si zeicah ti si ahcun ICJ tiang zong in a phan cangmi si cucun atu Kawlram buainak nih hin atu Southeast Asia Southeast Asia i kan dirhmun zong a va hnursuan zeicahtiah cun atu India ram ah refugee tampi kan kal cun Thailand ah refugee tampi an luh tikah khan Thailand siseh cun India ram siseh vai an dirhmun kha tampi a va hnursuan cucun cu lawng zong si lo cucun atu ralkap cozah nih khan atu Russia he tikhan an i pehtlaih tikah zei kan ti lai a thli thup in hriamnam an cawk an meimi vialte zong hi a sining si ahcun zorh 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 khawh lo ding tiang khan atu NUG cozah nih khan hechat tiah khan UN ah khan block kha an i zuam mi si le R2B hi an hal peng ko NUG nih asinain R2B hi kei cu keimah ka zum ning ahcun R2B hi a fawi lai lo le a fawi bik dingmi zeidah si ti ahcun kanmah kha kan ṭhawn hau ko cu kanmah kan ṭhawn PDF CDF an ṭhawn i LDF an ṭhawn si si ahcun an kan zoh sawh ti lai lo mah khan kan bawmh te ko lai kanmah tu nih khan lungdong lo tein kan cawl peng i ralkap cozah he an thahri hi pakhat khat hnu pakhat kan hmeh peng kan ṭhuat peng hna i lungdong lo te atu zukhring bantukin kan cawl khawh peng ramchung in hehchet tiah an president in cun anmah mipi hrimhrim nih khan atu Russia an doh bantuk khan ralṭha te an doh bantuk in kan doh peng hna si si ahcun UN zong nih hin a kan zoh sawh te lai lo US zong nih a kan zoh sawh te lai lo a kan a kan bawmh hrimhrim te lai ni ni khat ah teinak kan hmuh hrim te lai timi kha keimah ka zumh ning si le mah kan lehmi cungah khan a tlamtling na lai lo in a tawifiannak tu khan ka van in lehmi si tampi kai lawm. A dang teh biahal dei biahal duhmi na um ti maw? Ka hin thawng ceu bik zaangfahnak in vun kan halpiak te hna law tiah ka duhmi cu phunghram suaisam hmasa lo le phunghram um lo buin UN le America nih NUG hi phunglun dotlak in an cohlang an pompiak kho lai maw? Ah si mah hihi biahal biahalnak ṭha ngaingai si. Biahalnak ṭha ngaingai si. UN le American nih NUG hi phunglut dotla in an cohlang an pompiak kho lai maw? Um. A biapi bikmi cu uh, zei bantuk cozah an si zongah khan a teitu tei kha biapi ko. Kan tei paoh si si ahcun cozah an kan pom ko lai. Atu Afghanistan zong kha zoh ko law Taliban cozah cu zeitik hmanh an pom bal hna lo cu mu. US zong nih a pom lo, UN zong nih a pom lo, khoika ram hmanh nih an pom lo. China zong nih a pom lo. Asinain Afghanistan uh, uh, Taliban nih khan uh, Afghanistan cozah kha an thlak bak ko cu mu. An thlak le cangka in Cozah ah kan pom ti cu official in an thanh lo hmanh ah US zong nih a chawnh ko hna cu aw. China zong nih atu ah Afghanistan ah biatak tein business a rak tuah a tuah cang cu mu. La ti khan se chim duhmi cu tei kha biapi kan tei paoh si si ahcun constitution a um le um lo kha biapi lo. Kan tei paoh si si ahcun cozah an kan pom ko lai. Le NUG nih phoisi pung a chekhan upadi a nei maw nei lo timi cu draft cu an draft mi cu um hrimhrim. Asina belte mah kha ngila khan kan auh te lai an ti conference nationwide khan conference kha kan auh te lai an ti le mah khan au kho rih lo. Le NUG nih hin phoisi pung a chekhan upadi hi a cian a hran tal hi cu tuah hrim hi a tim ai tim mi si a tim zong an tim cuahmah lio si asinain zei kan ti lai ram pumpi huap in ngila khan an au kho rih lo le hmailei si si ahcun kan ṭhawn deuhdeuh si si ahcun phunghrampi hnak khan kan tei paoh si ahcun cozah an kan pom ko te, te la timi kha keimah ka hmuh ning si. Mah kha tawi tein van chim dah ka duh kai Na lawm. Hika hin Salai Lairamthang kha tuan deuh ah an van halmi ka van lenh tak sual i Salai Lairamthang kha zaangfah tein kan halpiak la zei ruang ah dah US UN a dang ram tampi hna nih hin NUG hi 100% in an cohlan lo i an lung a hrinh peng. Hriamnam lei si zongah phaisa zongin NUG PDF hriamtlai zapi te hi an bawmh duh lo timi te kha a biahalnak si. Mah kha cu a tlangpi huap ahcun vei ah kan der caah si ko, kan ṭhawn rih lo caah si ko. Kan ṭhawn paoh si si ah khan cun an kan pom te lai mah kha zakhat ah zakhat. A pakhatnak ah atu tuan deuh ka chim bantuk khan cozah pakhat i kan pom khawh kan sinak ding si si ahcun hmunhma zeimawzat liberated area kha kan neih hrimhrim hau pakhatnak. A pahnihnak ah ralkap tlamtling mu phung le lam zei kan ti lai ṭha te phung le lam a zulmi ralkap kan i neih hau. Cun a pathumnak ah Pitu Auchauzi admin ṭha tein kan tlai kho la maw tlai kho lo timi kha an zoh ko cu. Le a biapi bikmi cu mah hna phu nih hin mah hi ram hi an control kho taktak la maw control kho lo ti khi dah an zohmi si cu. Le kan ṭhawn i hi ram hi zeimawzet zatceu uak hrawng kan control khawh si si ah khan cun an kan pom te ko lai. A zapi hmanh control hau lo. Zatceu uak kan control khawh si si ahcun mah kha an kan pom te la timi kha keimah ka hmuh ning si. Le hmuh ning cu ai dang cio lai. Asinain khoika ram paoh si ko. Tapung pakhat nih an ram a control khawh cang hnu hnu si ahcun mah kha a cozah a pom si ko. Mah kha a chawnh zong an chawnh hna, cozah zong an pom ko hna. Le a biapi mi cu kan ṭhawn hau. Kan ṭhawn paohpaoh si si ahcun US zong UN zong siseh an kan cohlan te ko la. Atu cu an duh ning tluk in kan ṭhawng lo. Control mi area ngaingai kha fekfuan kan nei lo. Liberated area ngaingai fekfuan kan nei kho lo. Cun kan ralkap ralkap zong hi one command tangah kan um kho rih lo. Cucun zei kan ti lai khi security kan mipi hrimhrim kha security kan veng kho rih hna lo. A bianabia Laitlang ah kan ṭhawng ko e khuate cu kan ṭhawng ko asinain kan mipi security kha kanmah hriamtlaimi nih kan veng kho rih hna lo. Kha ruang ah khan UN siseh US siseh mah kha kha an zoh lio mi si ko. Le kan mipi kan control hna security kan control i kan hmunhman area control khawhmi kan neih si si ahcun mah kha an kan cohlan te ko la ti kha ka zumh ning cu si. Kha mah vial in si rih seh tampi kai lawm. Ok, kan i lawm. Hi kong he pehtlai in Plato Van Rung Mang zong nih atu an biahalnak te a si ah NUG tu lio an dirhmun a si ah cun NUG hi zumh awk an tlak maw tlak lo, an hlawhtling lai maw tling lai lo, hmailei ah zeidah an lawh lai, an dirhmun an kan hruaimi timi kong te kha na hmuhning NUG kong he pehtlai in sharing van kan tuah dingah kan van sawm. Cun mipi lei kha biahaltu nan cungah kai lawm. Biahalnak ṭhaṭha nan van tuahmi cungah a tangmi zongah biahalnak van tuah te dingin khan kan van sawm cia duh hna. Si NUG hi hong zoh tikah hin a lung a hmui ngai. Atu cabinet pawl zoh tikah NLD mipi nih kan thimmi hna NLD cozah chungin tam president lila siseh Aung San State Council Aung San Suu Kyi lila zong aa tel i cun tlang Karen Kachin tlangcung tling te. tein kan um hna i nu cabinet minister khan pariat nan si. Kha chungah khan kan tling taktak. Federal timi lumio pawng sung kan um ning cozah khi an van dirh ning hmanh khi sam kha lunghmui ngai. Cun atu nai bia an van halmi ah tinhmi van nei nga maw ti tak atu ralkap cozah pi uknak pi he hlonh khawhnak tein strategy khan nei. A pakhatnak ah atu governance mechanism cozah pakhat a dir tikah uknak kha a tlai khomi cozah si hau. Cun daihnak caah rianṭuan khomi kha si hau i kha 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 ralkap cozah nih an uk khawhmi uk kho lo dirhmun in an rianṭuannak kha tlamtlin lonak ca cucu tampi a hlawhtling cang tunai. Ku Sung Sung pa zong nih van chim bantukin kan ram chungah ni ni mei kan zoh si ahcun ni mei le se ya khai nu hrawng hrang cu NUG nih chungah aa telmi PD hriamtlai tlangcungmi nih khan kan control cangmi si. Kha zong kan tampi NUG nih an tlaih cang kha lang. Cun atu vawlei cung ah kha cun kan ram zong hi zeitin aa thlen tikah tiah federal democracy kan ram ah sinak an nei i kan hnulei kan pa Dr. Lian Hmung Sa kong zong nih a chimmi cu atu election 2010 a si peace talk an tuah i cun uknak phung federal zeitin thla democrat an tuahmi vialte ah ralkap nih khan a duh bak an duh lo federal kha dohkhantu le cu ralkap khan si ko NLD cozah zong kha kal kho lo ding vialte i federal mucian federal kan rampi uk khawhnak ding kha NUG nih tha kha atu zong ah a tlamtling deuh lomi pawl kha an chap chin lengmang. Kan pa Dr. Liam Hmung Sa Kong zong nih a chimmi ah federal mu chuaimi kha ralkap kuk chungah cun pom kha har tuk ti. Atu NUG nih cun kha bak kha kan van pom cang. Tu tlangcung hriamtlai pawl le kanmah federal kha atu NUG nih an suaimi federal ah hin tling cem tha cem an suai cang mi si le kha khan neih cang le NUG cozah ralkap NUG cozah nih federal uknak kha fawi tein a kalpi khawh ding si cun atu zong ah kan ram chungah kan lungrualnak i a biapi tuk i a harsami cu zeithil si tiah a si. Kanmah tlangcungmi nih Kawl miphun zumh lonak kha a rak fak tuk ve. 70 chung ralkap lawng si loin anmah Kawl miphun NLD ti bantuk zong siseh Kawl miphun nih tlangcung miphun hi an kan namnet timi ruahnak i zumh lonak a um lonak ding ca NUG nih kha zong kha ṭha tein political executive object mu wada an neihmi kha atu ah a chung in siyungzi an lut cuahmah i tampi a tlamting cuahmah timi cun NUG hi atu ah Simpeng asu liberated area ah ummi an si tikah makha vawlei cung mi hin zei dirhmun thla pompiak a hau. Mipi aiawhtu cozah cu mipi aiawhtu thimmi cu mipi duhmi cu anmah an si timi kha tuan deuh ahcun a van harsa ngai. Atu le bang hna cu tampi an hma kalnak um cang. Parliament nih dotla tein a cohlan cang hna. Europe ram cu kan theih i ram 20 le ram democracy ram vialte aa funmi ram an si. An pom cang hna. Cun USA, Czech Republic, Australia, South Korea ah ṭha tein NUG an nei kho cang. Representative an nei kho cang hna. Nai te ah Japan tukum 2022 ah le NUG zong hi ramdang ah British area ah khan cozah nih khan a hram van pompiaknak ah timi kha bia ṭhancho le an panh cuahmah le ramdang nih cozah nih NUG zei ruang thla an pom hna i zei ruang thla hriamnam zong an bawmh hna lo timi question tu ah hin cun atu nai ku sung sung kan dothlennak kan tuah tikah ramdang cozah nih an zohmi cu hi cozah ralkap uknak hi an tei lo sual hnga maw? Hi dothlennak hi ei azi khun bantuk hna timi kha vei ah kan bawmh hna ṭung i zeihmanh a chuah ṭung lo ahcun timi kha kha an zoh bikmi cu si ko. Vawlei cung cozah nih China zong nih India zong nih a bik cun democracy ram innpa taktak si ko cu mu. Cun a si tein 88 lio 90 lio hrawnghrang ah khan biatak tein democracy movement tein zeihmanh a chuah lo tikah mah kha aa ralring a phang ko cu. Le dothlennak hi atu ning bantuk te cun NUG cun tlangcung hriamnam rual tein kan ṭan ti ah si ahcun kan ṭhawn deuh paoh ahcun ram an lak cuahmah cang. Cun uknak zong kha atu lai lei deuh tuk urban si loin khuate lei deuh hna kha cu ralkap cozah nih uk ti Kachin, Karen ti bantuk, Sian ti bantuk, AA ti bantuk ah khan ralkap ah anmah hriamtlaimi nih anmah neme kha a ṭha tein uknak an tlaih dih cio zong CNF nih khuate lei paoh cu tlaih khawh dih cang cu mu Thantlang peng ti lo cu kha kha admin pakhat hmanh an tuah kho ti lo. Cu ahcun fail government governance uknak kha an thlah cuahmah cang. Khakha an zoh bakmi pakhat ah a telmi si. Hmun ṭhawn deuh i ralkap hi a tha der cuahmah cun India te hna hi cu an ser tuk i an kan bawmh colh cu makha. Mah te bak kha an zoh ko. Ku Sung Sung pa nih a van chim bantuk khan. Le zong an rianṭuannak a ṭha tukmi cu AA hna ti bantuk ruah ti cung hriamtlai an si ko natein kan theih bantukin annih hi commit commit ṭannak ah biatak tein tlangcung he i bawm in ralkap uknak doh kha an chim. Sinatein nai hna kha NUG nih AA hna kha an chawnh hna i nai te ah nai ning aa van thleng ngai. Tu i a fiangmi cu NUG nih hin political executive kan ram ah hi federal kan i tinhmi si caah ralkap he atu lo daihnak nan sermi hi cu a zungzal zong a hmun lai lo. Cu ahcun federal ram kan ser khawh tik duhmi tlangcung mi nih kan duhmi federal uknak mah te uknak hi sian zong tlangcung mi vial AA zong an sia kan hmuh khawh ding timi kha atu zong tak tein a chung an zui zong he a tlamtling cuahmah cun kan lungrualnak he tlangcung hriamnam he PDF he kan bawm chin lengmang lai i kha kan dirhmun zoh khan ramdang cozah nih cun lengmang lai i cun bawmhnak kha an van pek a si ahcun hriamnam hna bawmhnak hna ralkap kan dohmi hi dothlennak he a khel khi a zingzan ding si. Cucu Ku Sung Sung pa nih chim ban politics cu zingzan bak aa thleng kho mi si. Le ram ca nai i July thla ni hlei kua an thahmi hna naingan a cin ta minung pali an thahmi hnu har taktak cun ASEAN zong a dirhmun kha thlen van timh cuahmah zoh ṭhan ding in a si tikah atu lio hi boruak zong hi vawlei cung nih NUG an cuanh ning Tawlhanzi Kawlram mipi nih kan tuahmi kha Ukraine ram ruang le kuang dang vawlei cung harsatnak case ruangah Kawlrampi Kawlram kong tampi an in Kawlram hi dirkamh hau hi teh ti bantuk kha patak tein atu hi international hotline ah mi cung cozah le nai UN Security Council te hna cucaah cun kan dothlennak hi thathiat ding bak si lo a kal cuahmah kawi cu fawi lo sinatein hi dothlennak hi teinak lei a huih cuahmah ko timi kha nang van chim khawh tak si lo ka lawm. Si kan i lawm. Cuti si ahcun hika zawn te ah hin pakhat te NUG kong he pehtlai in pakhat te mipi lei halnak kha van in hal ta lelaw ning law NUG hi ram khat tal nih hriamnam siloah phaisa thazaang in bawmhnak an hmu cang maw? Siloah amah tein dah a dir peng ko timi hi David Lian nih bia an kan halpiakmi si. Cucucu news update thei lomi hrangah update nan kan van tuahpiak kho lai maw? Ku sung sung pa van chim sa Eh, si keimah ka theihmi te ka van chim la te. Kan hnung lei i US House i an rak patmi kha sineih zong nih an pat cangmi pakhat um kha mu. National Security Bill ti si ko lo maw kha? Sau deuh cu ka van philh i mah kha. Mah kha bill ah khan vei nih Kawl co US nih khan NUG sinin ṭasin in ti hriamnam ca si lo mah hi cu humanitarian ca si 104 135 million hrawng si rua ka ti mah kha a dik diar cu ka van philh te a dih cia kha ka van philh i 100 million zakhat reng lo kha humanitarian ca khan US nih a bawmh cang timi kha mu mah kha kha cu ka van theihmi si cucun bawmhnak a hmu cang si lo anmah si atu hi khi atu US nih US cozah tangah hin Kawlram rampi phaisa ti 1 billion reng lo kha a um kha 1 billion reng lo kha atu NUG cozah nih khan lak kha an i timh pengmi si. Asinain mah kha kha an lak kho rih lo. Asinain atu tuan deuh ka thiam bantuk khan Burma Act timi kha Burma Act timi kha CNA nih an confirm i President Biden nih minthut si si ahcun i min a thut i cu hnuah Kawlram kha hmunsam hmunsam te NUG cozah kha NUG kha cozah i an cohlan si si ahcun mah kha Kawlram rampi phaisa 1 billion reng lo zong kha NUG cozah nih a lak khawh te lai ti kha zumhnak ka nei. Le kha 1 billion hna kan lak khawh si si ahcun kan dothlennak ah hin fak tuk in hma a kal dingmi si timi te kha van let ning law cun ka hin pakhat biahalnak te um le te pu moderator keimah nih ka van let hnga maw? Okay, van let ko khai ka zawn te kha dah. Salai Lairam Thang i a chimmi van hre ti ti kha kan ṭhawn ahcun bawmh cu kan hauh ṭung lai lo. Okay, oh si mah te kha mah te kha van let ta ko. Si kai lawm van hre kha na biahalmi kha biahalnak ṭha tukmi si kai lawm. Kan ṭhawn ahcun bawm kan hal hnga maw timi kha atu zoh law NUG an dirhnak hi kum khat le cheu hrawng lawng si rih. Kum khat le cheu ah chungah hin PDF an ṭhawn ning zoh hmanh. Cun tlangcungmi CDF kan ṭhawn ning hi zoh hmanh. Atu Laimi hmanh nih dawh khua khat ah ting khat ting hnih ting thum tiang in kan thawh hi mu. Zeitluk in dah kan ṭhawn kum khat chungah. A bianabia atu wah te hna cu kum 20 reng lo dawh an nih te hna cu vei thazaang an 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 hrimnak si cang cu mu. Asinain atu zoh law zeitluk in dah PDF te hna an ṭhawn cang ti si ahcun atu Makuai Sakain Tan khi zatceu deng zatceu tluk dengmang dawh an khuatelei hna cu an control dih cang cu mu. Atu Laitlang ah si ko Thlantlang khuachung te khan hei control khawh. Hakha si le khuachung khan hei control le atu khuatelei hna cu zeihmanh ralkap cozah nih an control kho ti lo cu mu. Siangkai zong siangkainak ding zong ah siseh auchoh lei zong siseh uknak zong zeihmanh implement an tuah khawhmi pakhat hmanh um ti lo. Le kum khat chung i mah tluk kan i ser khawhmi hi cu kan ṭhawng tuk. Hi hnu kum hnih kum thum a va rauh sual hmanh ah ahcun kan thazaang tin kan ṭhawnter te lai i AA bantuk khin kan ṭhawng kho te ko lai. Asinain kannih Laimi pakhat kan thazaang kan ṭhawnnak ding ah kan vanchiatmi cu kannih cu khi natural resource kan rak nei lo. Kha tikah ramdang bohcham, ramdang i kan phaisa kan hlawhmi tete chungin kan thawhmi hmanh in mah tluk hin kan ṭhawng cu mu. Annih AA ti hna cu an vanṭhatnak cu an ram ah case te hna tam tuk a chuah tikah khin a thli thup in Tuluk he zong deal an tuah ti si mu. Tuluk he hna khin deal an tuah tikah khin AA caah khin tampi ai hlawk ti si cu. Le kannih cu zeihmanh natural resource kan neih lo tikah khan atu Kachin bantuk KIA te bantuk cun atu Wah te bantuk hna i he chat tiah bing te hna tampi va ser i cu hnu ah bing an hmuhmi phaisa khan sipuazi a thar i thlen ti bantuk kha kannih kha kan nei kho lo. Kannih kan vanchiatnak cu rili kan nei lo. Kannih hi landlock ti kan si te khi Ṭhuat paoh kan nei lo, a chuahnak hmunhma kan nei lo. Khi tlang le fing le tlang lawng te si. Atu e te hna cu rili an naih tikah khan hriamnam te hna khi zei kan ti la hmawng khun hriamnam te hna ngah khawhnak dingah AA te hna cu fawi tuk cu. Kan nih cu khattele India, khattele ah Kawl, khattele ah tikhin kan i karh ceh tik tikah khin kan nih kha chuahnak kan nei lo. Atu Thailand ramri te hna cun hriamnam man te hna ai deng tuk cu mu atu Karen te hna khi an van ṭhatnak cu. Kan nih cu India cozah an policy kha zei kan ti la atu BJP party an si tikah khan an policy kha zei kan ti la khi anmah anmah miphun le anmah cozah ṭhatnak lawng khan tuak. Atu bantuk i democracy freedom ti bantuk kha an policy a um lo. Kha ruang kha kan van chiatnak si. Le atu kum khat chungah kum khat chung i mah tluk kan ṭhawn khawhmi hi kan ṭhawng tuk. Cucaah cun bawmh lo hmanh in mah tluk in kan ṭhawng i a ngaingai ti ti si ahcun khoika ram paoh tapung le khoika ram i cozah a rak domi pawl zong hi a hmasa bik ahcun ramdang an i bochan bal lo. Anmah te kha an i bochan. An fek an fuan cang. Mah hi cu zumh awk an tlak, bochan awk an tlak cang, zumh awk an tlak cang an ti hnu ah khan an bawmh cio hna si ko. Cucaah cun vei lungdongh ding si lo. Kanmah tu kan thazaang kan i funtom. Atu a Laimi kan si zongah phu tampi ralkap phu tampi kan um. CDF kan Mindat, Matupi, Kanpalet, Paletwa, Zotung, Mara, Zophei tin kan um. Mah kan mah vialte zong kha hmun khat a thazaang kha hmun sam hmun sam te kan van fonh i kan thazaang ṭhawn khawh i kan hmun le kan hma security lungchungzi kan lak khawh si si ahcun mah kha kha bawm lo in kan um hrimhrim te lai lo, an kan zoh sawh te lai lo, an kan bawmh te ko la timi te kha vei ah na biahalnak kha ka van in leh ta mi si. Tlamtling lai na lo in mah vial cu van si rih seh khah kai lawm. Se kan lawm tuk hringhran. Atu kha biahalnak kha tampi van um i kan lawm. Se atu kha Salai Lairamthang nih van chim bantuk in khan Kachin an si ah Karen Wa AA an si ah bawmhnak an ram ah bing ti bantuk tete in ma an tuah i khatakhan an i zohkhenh. An i kilveng. Kannih Chin miphun cu kan ram ah zeihmanh a chuakmi um lo. Sihmanhsehlaw kan rak chim ṭheo tawn bantukin atu cu Pathian nih an kan zaangfah i hi kan ton lai hnga dingmi kongah a ram thumnak ah resource a ṭha taktakmi a dong kho ti lomi suikhur hmunhma zawn ah an kan chiah i mah hi kan vanṭhatnak a si. American acozah miphun dang ramdang vai bochan ti hau lo khan kanmah lila kha a hmunhma ah an kan chiah i nihin ni caan ahcun Vaurawng a si ah CBC USA a si ah tangka an chuahmi a khua kip nih an chuahmi khi nan van hmuh si ahcun khuaruahhar taktak si a tingting bak in an van chuahpi cio. Mah khakha Pathian dawtnak lamhruainak thawng taktak a si. Hi tluk in maw kan thazaang a um ko timi te kha van lang ngaingai. Cucaah cun khakha kha thazaang biatak tein kan miphun nih kan ram caah kan chuah a herh ko. Kan resource hi a dong kho lomi resource ah Pathian nih an kan chiah, kan um timi te kha kan thinlung ah van i theih ding ah remind ka van tuah duh chap. Cuti si ahcun biahalnak NUG kong zong kha a um bang ko natein kan van len lai i a caan kan neih si ahcun a hnulei ah kan van tenh ṭhan te lai. Cuti si ahcun atu cu atu lio kan dirhmun ah CNF, CNA an dirhmun si ah kan Chin paralṭha hna, CDF, nusal pasal hna an si ah PDF a cawlcanghnak kong a si ah mah te cu atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in ka hin Pluto Vanrung Mang nih khan van kan chimpiak hmasa tuah law na hmuh ning te kha timi kan van sawm. Si ka lawm. Si kan kan dothlennak tuanbia kan zoh tikah kan pa pupa le an kan liamtak cang mi Pu Hrang Nawl te hna si an dothlennak an rak tuah lio ah Colonel San Kupau te hna mu chim awk a tlak lo kan thazaang kha rak um bak lo. Minung zakhat hei ti zal 20 ah nei lo kan si. Sihmanhseh tutan i hi do ralkap cozah dothlennak Spring Revolution aa thawk hnu in kan te dirhmun zoh tikah kanmah Chin mi tluk i dothlennak ah atu ah kan thazaang a hong minung thazaang siseh hriamnam thazaang siseh cun ral tuknak ṭaihkheih hi kan ṭhancho ning hi Vei ah khuaruahhar taktak si. Khakha pawl zong siseh atu NUG NUG zong siseh a dangdang zong nih an khuaruahhar chanmi NUG hna cun bochan ngaingai mi dirhmun ah kan hon tla. Le thluachuahnak si atu nai kan chim bantukin tuan deuh ahcun Tainta chungah thazaang a der cemmi le nihsawh ngaimi na kan si natein Pathian thawngin atu ahcun ramleng ummi mipi le ramchung ramleng rualnak kan i fonhnak thazaang kha khakha a langhnak bak a si. Le Min Min Aung Hlaing hna nih khan cun CNF hna cu le ne kai damiah ti bantuk hna kha pungsan hna khan a rak chim cu mu nihsawh tak zeihmanh an si lo ti kha rak ti. Tutan ṭawhlan ah hin cun CNF an quality zoh ah siseh CDF pawl kan ti ṭha taktak cun dothlennak thokka le atu aa dang taktak cang ṭhancho ning kha rak thokka hrawng ah khan CDF pawl hna bom i puah sual mah le mah i hliam sual ti bantuk zong kha a tam ngai. Cun battle a thi tlaumi zong kha an van um pah lengmang nain nai hrawng te thla hnih thla thum kan zoh tikah Falam in Hakha kan lak ti bantuk Hakha in timi ral an ra tuk ning kha zeitluk in thla an rak thiam cang an ṭhancho timi kha a lang. Le lung a hmui taktak si. Cun an tuknak ah strategy an hmanmi ah guerrilla warfare open in i tuk si loin a thli thup in kha ma kha kan nih Laimi nih kan hman dan nih atu kalpi mi kha si i le khakha a ṭha bakmi a herh bak si tiah ka ruah mi si. Zei ruang tiah mipi himnak kha ṭha tein CF zong nih an zoh i khua kal le khualam kal le khualam biatak tein ambush ti bantuk khan an tukmi hna si. Kha zong kha mipi cun ṭha tein anmah thazaang kan thazaang le kan dirhmun zoh te an ral tuk ning zong hi a ṭha bak strategy an kalpi ning a hmaan ngai ti kha taktak. Cun miphun dawtnak taktak he CNF siseh CDF pawl nih ral an tukmi dirhmun zoh tikah lung a hmui taktak he an tuk tikah an hriam nam kha ralkap nak in a let in a in an tuk taktak tikah ruahnak leng in sak hna atu tiang thawngpang ah mu hihi kan miphun kan ral ṭhatnak le tak he ral tu kan thiam ze zong kha lang. Cun atu ah Chinland Joint Defense Committee CDF 18 tluk kha hmunkhat ah lungrual tein nai hrawng hna cu lunghmui tukmi cu Zophei ti bantuk Hakha ti bantuk Senthang ti bantuk Falam lei ti bantuk zong a herhnak zawn tete ah an hriamnam hna a van dih ah khat lei minung thazaang a ṭawn deuh ah khat lei nih an chap piak hna ti bantuk an ral tuk ning an bawmh ning tete zong khan le khat khat an support ning zong kha kan ralkap hna uar an um taktak. An tuaknak ah CNF zong hi atu ah thong riat thong hrang siseh cun train mi hna cun mah lengpi kha an si lai le CDF vialte bantuk ah cun thazaang hi atu ah hin thong 20 leng hrawng hmanh kan si cang lai kan zate fonh cun mu taktak ti karlak i thong 20 hrawnghrang miphun dothlentu ralkap kan neihmi cu kan miphun nih i uar ṭhan bak ding si. Le tang rihmi kan dothlennak ah a herhmi tu cu lungrual tein one command nih hruainak tang tiah siseh cun sinap hmunkhat command tang ah i raltuk kha a biapi taktak. Kha ning kan kal khawh ahcun Laitlang ah vei ah cawl kho lo bak in kan chiah hna lai, kan tei hrimhrim hna lai ti kha a langmi si. Atu kan chim bantukin nih strategy an van thlen thlenmi tu cu anmah ralkap sawsawh van rat i khan cun an sungh lengmang tikah tu cu Kawlram vanlawng ti bantuk hna airplane ti bantuk hna a van hman pah bantuk le nih ci tete zong kha a van hman pah cang ca hin a biapi mi cu kan hriamnam le zong ti bantuk hi hriamnam ngan deuh mi hi kan hau bak ve ti kha cu a lang le kan ralkap pawl hna an moral a ṭhawn khawhnak hnga le hriamnam a ṭhawn khawhnak hnga an ṭhawnnak ahcun an herhmi hriamnam kuanzen tu ahcun chambau lo tein ral an tuk khawhnak hnga nih kan si khawh tawk in ramleng ummi zong nih si khawhnak dih in i dirkamh in thazaang chuah cu kan hau taktak ko ti kha ti lo ral i bawmh dih bak in sin theng kan si lo ah ralkap in ral ah kan ngeihchiah chawva le kan thinlung kan thlacamnak in hi dothlennak he cun hau timi kha ka van chim ka tawk si ka lawm. Ok, kan i lawm. Salai Lairamthang, nangmah leikap in hi kong he na hmuh ning dan, na ruah ning van share ding in kan van sawm. Sika kha kai lawm. Tlawmpal in ka van chap ka van peh ve la le te. Okay. Si ralhrang Min Aung Hlaing nih January thla ni khat aana ting khawh le cangka in ram pumpuluk in buainak a chuak. Minung tingthum tluk nih CDM an tuah. Mino tete nih lam cungah sandah an piah, dothlen lam an zawh i cozah duhlonak an tuah. Asinain ralkap cozah nih hramhram in kuanfang meithal hmang in a kah hna tikah a donghnak ahcun thim ding lam an nei lo. Lam an nei lo tikah mino vialte ramtang ah an lut. Kawl pawl nih PDF an ti, cun tlangcungmi nih CDF kan i ti tikhan mino tete nu le pa nih bochanmi peng le tlang nih arfi bantukin kan i zohthlami tete hna nih atu bantukin ramca le miphun ca nunnak an pekmi hi a sunglawi tuk hringhran i ka zaang zong an ram taktak cun upatnak zong ka pek hna. Minung kan nunnak timi hi pakhat te lawng si. Nunnak fang pakhat te an pek khawhmi hi ruah tikah hin vei khi ka kan ka nih hin a chim kho lo tluk khin a sunglawimi si. Le tikhan dothlennak hong chuak i ana ting tikah khoikan dah tuknak ai thok ti si ahcun Kalaymyo le Mindat in ai thokmi si. Mi zei dih an thok ti si ahcun Laimi bak nih kan thok ko. Zei hriamnam dah kan hman? Tumi puah ceh si ko cu mu. Thalpak. Thalpak bak in kan thok. Hi dothlennak hriamnam tlaih in a thoktu hi Laimi bak kan si. Tikhan kan van thok le tu cu mah kha thalpak in atu cu sniper zong kan hong hmang. Sniper in a ṭha deuhmi tikhan vanlawng kahnak tete zong kha kan hong nei. A donghnak ahcun atu le ahcun drone tiang zong kan hong hman khawh. Mah kha kum khat chung i hriamnam lei i kan cawlcanghnak kan dirhmun kha hong si. Le hi ah hin a biapi ngaimi zeidah a si ka ti si si ahcun hlan ah CNF nih kum 30 chung Kawl cozah an rak do nain mipi nih thazaang kan rak pe hna lo. Mah ruangah raltuk zong an ready lo. Meithal ṭhiṭha zong an nei lo. Kuanfang zong an nei lo. Riahcaw zong an nei lo. Medical team ti zong an neih bal rua lo ka ti. Training ṭhiṭha zong an i pe kho lo. An va neih bik ah Kachin ram ah training an vai pe. Cun intelligent information zong ah hin hiti kan rak dor. A hlei in phaisa thazaang hrimhrim kha an rak der tuk. Asinain atu cu ka chim bantuk khan mipi dothlennak a van i chuah tikah mipi nih kan pumpak in do kan thlen na loin nifatin te rian kan ṭuanmi in kan thawhmi phaisa tete in a langhlat in ral kan rak do ve tiah kei cu kai ruah. Le zei paoh hi Pathian khuakhanmi timeline chungah kan um timi kei ka pom peng. Le vawleicung i Ne Win khi ni a tla bal lomi ram mu England te hna zong a caan phak si ahcun an tla le super power in an tla ko. Spain Portuguese. Turkey te hna zong kha vawleicung ram tampi a rak ukmi an si, colony a neimi an si nain an tlak caan a phanh si cun an tla ko. Ti bantuk khan Pathian nih hin Israel miphun hna zong kha Kanaan ram i a hruai tik hna ah ṭhamlan nei tein a caan le tikcu caan nei tein a hruai, a hruai hna. Rili thisen zong a ten a tenpi ko hna. Cucun harnak zong kha phun tampi a intir hna. Tuar khawhnak, lungsaunak, intuar khawhnak zong kha ṭham training a pek hna. Kha bantuk khan Pathian zong nih hin Laimi kan sining hi zoh tikah hin zeitindah a si ti ahcun atu ah Kawlram chungah tikhan zei kan ti lai sawmawng chan in ana an ting tikah Laimi tampi ramleng ah kan rak chuak i Malaysia kan rak phan. Malaysia kan rak phan i CNF le CHRO te hna hruainak thawngin Pathian nih hika ah hin kum 15 kum 16 a hlan kan in US ah rak kan phakter. Mah vialte hna hi van ruat u law Pathian nih a khuakhanmi chungah khin ai tel dih cu mu. Le kha lio khan aka hin a hlei a hlei in Thlantlang peng hi tamcem a phanmi kan si. A pahnihnak ah Hakha peng hei ti usih ti cun Falam hei ti usih. Le zeiruang ah dah Thlantlang peng le Hakha peng i a ummi Chin miphun hi zeiruang dah US thengmang hin Pathian nih mah zeizat kan chiah, zeiruang dah Australia kan chiah, zeiruang dah Europe ah kan chiah. Mah vialte zong hi Pathian khuakhannak chungah a rak i tel dihmi si. Cun atu ah NUG cozah chungah kan zoh hna si ahcun Dr. Lian Hmung Sakhong le Sasa te hna zong cu Sasa te hna an van i tel tikah hin zeitluk in dah Laimi nih hmunhma kan van lak ti zong kha a van biapi ngai. Cu pinah NUG nih co ralkap an van dirh tikah khan hawi hlan bik ah a van dirpitu cu CNF bak si hoi. Le atu zongah NUG nih tlangcungmi hriamtlam ai bochan bikmi pakhat cu CNF si ve ṭhiamṭhiam ko. Le Pathian nih hin Laimi hi Kawlram pumpi hmanh a thleng khotu ding hmaisuang in a kalpi khotu ding ah khin Pathian nih a kan hman ti ka zumh. Mah kha keimah ka zumh ning te si. Le atu zong Pathian nih a kan hman, US ummi a kan hman, CBC US a hman i he chet tiah NUG ca zong siseh, cucun Kawlrawn ummi ca zong ah siseh, cun kanmah Laitlang ummi ca zong kan herh khawh chung in CBC US an hmang in cun vaurawng zong siseh, cucun kadang kadang zong in pumpak zong in cun a phuai sisi hme tete zong kan he ti a peng na tlang cio in kan cawl atu cu a khua in kan cawl cang. Le cucaah cun tu dothlennak hi mipi dothlennak si i mipi dothlennak timi cu Pathian khuakhan si cu mu. Mipi an cawlcangh mi hi Pathian khuakhannak a si. Le cucaah cun Pathian nih hin kan ram thlen a duh cang. Le hi kan ram zong hi Laimi thawng in ai thleng te la tiah ka zum ko. Zeicahtiah US ah hin Laimi tam tuk ka hin university le college ah kan fale cathiam tampi hong chuak an chuak cuahmah cang. Kum khat ah hin 20 30 an chuak cang. Le Kawlram zong ah ramdang ah degree le fimthiamnak sang tambik a chuakmi cu Laimi kan si te la ti kha kei cu zakhat ah zakhat ka pom. Mah zong hi Pathian khuakhannak chung si. Mah vialte minung nih hin kan ram khi ramthar kan ser tikah khin mah kan fanau le nih khan an ser te lai. Mah zong kha kei ka chun mang si. Le cucaah cun zeipaoh ka tuan deuh ka chim bantuk paoh khan zeipaoh hi caan tik le cu le caan an nei. Pathian zong hi a ching a caan hmaan tein a tlai bal lomi Pathian si. Cucaah cun lungdong lo tein kan cawl peng lai. Atu ramdang zong nih atu CDF an si zongah Kawlrawn i PDF pawl si zongah a si khawh chungin bawm hna usih. A hlei in PDF pawl kan bawmh khawh hna si ahcun kan dothlennak hi a rang a rang chinchin la ti zong khi kei ka zumh ngai. Le PDF kan bawmh hna si si ahcun PDF nih khan atu i Zone hrawng kan kaw le atu Kale Kabo hrawng hrang khi kan ralhruang bantuk an si. Mah khi ralhruang khi ṭha te kan bawmh khawh hna si ahcun Laitlang kai hau lo khin ka khin kan block khawh pengmi hna si. Le cucaah cun kan lungdong hlah seh, kan ral ṭha seh. Atu kum khat chung kan si nain kan hriamnam zong thalpak in atu ah sniper ah kan i chuah. Le hi hnu zong mah hnak hriamnam ṭha hi Bawipa nih a kan pek lai. Bawipa nih tuah khawh lomi pakhat hmanh nei lo. Cucaah cun lungdong lo te nawr sih. Teinak cu Pathian sin lawnglawng a ummi si. Pathian kan lei ṭan ahcun kan tei hrimhrim la timi kha zakhat ah ka zumhmi si. Mah cu tawi tein van chim ta ka duhmi si khah kai lawm. Siseh ṭha tuk kan i lawm. Cuti si ahcun kha vial kha an van chim khawh tawk van siseh law hika hin keimah lei in hal ti loin Comment lei in mipi lei nih van halmi tu kha a si khawh tawk tein pathum hrawng ka van hal lai i donghnak ah cutite cun kan caan kan van khar te hna lai i hika lei hin an lung ah a ummi an van halmi paoh kha hika lei hin van hal ko sih law hika hin okay. Pakhatnak ah mah te hi Zathawng Lian Cinzah nih a van halmi te hi van kan lehpiak kho law tiah hika hin kan van sawm hna. Kan dothlennak in teinak tlamtling hmu kho na bia u sih law Chinland ramri kongah buainak fakpi a chuak hnga maw? Chinmi lungtlin ningin ramri kan fimtawl kho hnga maw? Tiah hal kan duh ngai ko hna timi a si. I nan pahnih khan ṭha nan ti ahcun a ṭha nan ti ningin bang kan lehpiak u law hi biahalnak te hi. Khoi keimah seh tlawmpal tein ka van chim la mu. Si. Kan ram ah khi zalonnak te freedom le federal le self determination ṭha te kan ngah si si ahcun kei cu ka ti ko atu USA zoh u law Indianapolis kan va um zongah kan uar ṭhiamṭhiam. Michigan kan va um zongah kan uar ṭhiamṭhiam. Texas kan um zongah kan uar ṭhiamṭhiam. Maryland kan um, DC kan um zongah hin khoika kan umnak paoh khi a nomh dan, rian kan ṭuan dan, phundang cio te khin ai dawh dih. Le cucaah cun kei cu ramri kong hi ramri kong hi kei cu a buai a buai ding zongah khin ka ruat lem lo. A biapimi cu Chin miphun nih mah duh tein phuaihsipung a chekhan upadi suainak cun mah tein self determination kan hmuh i atu Pithaw Union of Burma chungah kan duh duh dim tein zalong tein kan um kan kal khawh khoika paoh ah inn le lo kan dirh khawh ve equality ti khi miphun a ngan le miphun hme karlak ah i thleidannak um lo tein atu US bantuk in liangrual tein kan nun khawh si ko ahcun kei cu ram ramri kong hi buai tuk ding ah ka ruat lem lo. Le Kawlram pi khi Union of Burma pi khi kan ram i zalonnak le freedom taktak le federal state kan neih si ahcun Union of Burma pi khi kan inn kan lo bantuk a va si ko le ramri kong khi kei cu buai ding zong ah ka ruat lo. Atu ramri kong kan buai kan en kan i veimi khi cu khi zei kan ti lai kan freedom lo ruang cun pahnihnak ah hlan lio Kawlram Kawl cozah nih khin Laimi lungrual i lungrual lo ding khin zei kan ti lai Kawl le Laimi karlak Laimi le Laimi karlak miphun dang le divide and rule timi khi a kan hman caah a si ko. A ngaingai te ti ahcun ramri timi zong hi a ngaingai te si ahcun atu US zong Maryland State le Virginia State ti zong khin um ko asinain ramri kong ah khin a zei pi ba ba buai tuk ding zong khi an hei um lem lo le kei chim duhmi cu kan ram chungah zalong duh dim tein kan nun khawh ko si si ahcun ramri kong zong hi kei cu buai buai tuk ding um a um lem lo tiah ka ruah le zalong tein chimnak relnak suainuainak te i ceihkhan ṭinak biaruah ṭinak kan neih khawh si si ahcun hi ramri kong hi kei cu a buai hrimhrim la lo ṭha tein zalong tein vei ah kan phisin khawh ko la timi kha ka zumh ning si. Kai lawm. Kan lawm. Si. Lotu Van Rung Mang zong nih hi zawn ah na hmuh ning. Si behel tak le ramri kong ah hin atu lio kan ram dothlennak lio bantuk a caan zei paoh hi a timing te hi ka um i atu ah mahai kan ral kan kan zapi dihlak i rammi i kan ral teinak ding ca lio ah khan ramri kong ti bantuk kha tension kan pek i kan ruah cia si ah khan cun khan Kawlram bantuk i miphun tampi a dirṭimi tuanbia dangdang nei ah khan kan buai cang lai. Cucaah cun piatana khi pakhat khin dothlennak van tuah i cabuai cungah rawl ei pah hna in a hme ngan deuh khin um i khi bantuk khin ramri kong cu a fer cikcek democracy kan neih federal cozah kan deih dih hnu tu ah khin an van tuah tawn ning cu khi bantuk lei i committee kan ti lai cu expert committee dirh tawn le kha bantuk ramri kong ah ṭha te a theimi expert pawl scholar pawl. tawn zo din tuan bi um ne ti ning khin khi khi kha hnu khin van zoh ti nak tawn si le a karlak ah thawngpang tete kan theihmi kho men natein atu ah NUG le siseh tlangcung hriam federal kan dirh kan dirh lai ti tik i an kan khamtu ngai cu ralkap biapi ngai i amah i advantage i puan i a lakmi cu ramri kong khat te kha ralkap ca zongah thazaang rak si control nak caah te kha a herh lomi tu lio dothlennak kan tuah lio ah issue kha a caan phak tikah cozah federal cozah kan neih tikah kha bantuk kong kha cu amah dot ning tein pi ti kha ka hmuh ve ding si. Atu lio ah cun ramri kong te hna kan buai sin khan i khan kan da cung i lungrualnak le miphun pakhat le pakhat karlak i a herh lo i atu nai mi divide and rule policy kha hmannak caah hmanrua ṭha tuk si. Khate kha hna zong nih siseh mipi zong nih seh hi cu van theihthiam ding ralrin hau ngaimi ti kha ka ruah ve mi. All right, kan i lawm. Next question. Ika hin kan u Tha Uk nih van halmi hi Rampi teinak ah sanction maw a biapi deuh lai, kanmah thazaang dah a biapi deuh lai timi hi ka hin kan unau kan kawipa Tha Uk nih a van halmi si i mah te zong cu nan hmuh ning. Mah hihi US ram zong nih a buai vawleicung ah kan ton ngaimi si i mu hiti hi zeidah a answer taktak a si timi te hi nan hmuh ning dan te zong cu vang kan let kho ve u law kan duh ngai ko heh. Ho nih dah an kan leh hmasat lai? Si. Keimah nih mah ka van leh la. Mm. Kei cu a pahnih bak in a biapi ka ti. Vei ah zeiruang ah ti ahcun Samson lawng te zong in a si kho lo cun kanmah thazaang lawng kanmah thazaang zong kha a biapi tuk ko ee, kanmah thazaang lawng zong kha a biapi tuk ko ee. Asinain mah kanmah thazaang lawng cun kan cawl kho la maw? Zeicahtiah kanmah thazaang lawng kan cawl cun hriamnam ṭha kan ngah kho la maw ti kha ruah ding tampi um le ti. Cucaah cun sangsan he biapi tuk. Zeiruang ah sangsan a biapi ti si ahcun ralkap thazaang ral atu ralkap hi hriamnam an cawk tikah hin ramdang ah hriamnam an cawk. Mah kha hriamnam cawknak ding phaisa cu khoika in dah an lak ti ahcun atu MOG timi Myanmar Oil and Gas Enterprise timi kha atu tuchun zong ah khan nizan ah khan Mitch McConnell nih a chim kha mu. Atu ASEAN nih Kawlram hi piahtana hi nan phisin khawh lo si si ahcun US cozah nih kan phisin lai ti kha nizan ah a chimmi si. I cu i a telmi cu zei si ti ahcun atu i ralkap cozah nih an phaisa dollar a luhnak bik MOG Enterprise pawl nih ramdang i an kuatmi vialte hi phihkhar kan i zuam la ti khi si ko. Lakhan phihkhar si si ahcun ramdang ah ramdang ah hriamnam cawk kho ti lai lo. Ramdang ah atu i vanlawng datsi vialte khi mu ramdang an cawkmi si cu mu Singapore an cawk chel, Tuluk an cawk chel, Russia an cawk chel si cu mu. Atu vanlawng i case vialte khi an phih piak hna lai. Cun US dollar an ngahnak hri vialte an chah dih hna lai. Kha tikah ralkap thazaang cu a zor thluahmah ko lai. An ṭhawnnak thazaang an hrihhrampi atu i ralkap cozah budget vialte zong hi an rannak hi atu MOG a rami ti si. Le mah khi a tharipi khi an chah si ahcun anmah le mah zong lakha an i pe kho lai lo. Rampi budget zong an suai kho lai lo. Wanṭhan vialte lakha an pe kho hna lai lo. Supply nih tuah kho ti lai lo. An vanlawng zong a kal kho ti lai lo. An motor vialte a kal kho lo. Petrol vialte an phih hna si ahcun mah kha dih ko. Le cucaah cun sangsan a biapit bantuk khan kanmah kan thazaang zong kha a biapi bakmi si. Zeicahtiah cun dothlennak timi cu atu ka chim bantuk khan mipi thazaang kha si. Mipi kan biapit bantuk khan hriamtlai zong an biapi ve. Mipi nih zeitluk hmanh in phaisa pe hna sih law hriam a tlaimi ral a domi nih lungthin tak i an doh lo si ahcun kan tei kho bal lai lo. Cu bantuk khan hriamtlai in biapit bantuk khan phaisa thotu, a hnulei backup tuahtu, supply tuahtu, a bawmtu kha kan biapi tuk. Cucaah cun sangsan zong biapi, kanmah thazaang biapi. Mah kha pahnih ai komh lawng khan ral kan tei kan tei khawh la timi kha tawinak tein van leh ta ka duhmi si kai lawm. Ṭha ṭha kan i lawm. Tlamtling ko, hawi chap ding. Tlamtling ko ma. Cuti si ahcun a donghnak ah question pathum an halmi ka van kemh lai i lungsau tein van kan let piak u law. Mipi lei in atu bantuk in biahalnak tuah ti bantuk te kha mipi lei i an rak ruah ning dan question an rak neihmi tete zong atu bantuk in anmah lei kap zong in biahalnak van tuah timi kha sullam a ngei, ṭamphu a nei. Cun a lettu ca zongah khan mah te kha a sunglawi khun i cucaah cun tuzaan hi mipi biahalnak tu hi focus deuh in khan kan van hal ko lai i cucaah cun a donghnak ah hika hin an van halmi kha NUG kong ah khan hika zawn te dah si kha. Aw hika ka van hmuhnak kan ka van hal ko lai. Pathum. Thawng Ceu Bik nih a van halmi hi zaangfah tein a donghnak ah hal ka duh vemi cu NUG nih hin federal hi a pom taktak ko ahcun Burma pyine, Burma state pakhat ah chiah ding tiah biachahnak an nei cang maw? Theih kan duh ngai ko. NUG nih Federal hi a pom ahcun state ah a chia maw timi kha biahalnak pakhat. NUG kong he pehtlai ṭhiamṭhiam in ka hin David Lian nih a halmi David NUG hi vawleicung rampi nih cozah ah cohlan khawhnak ding ah hin zei bantuk tluk hi dah aa duh rih timi kha si. Cozah nih pom khawhnak ding caah vawleicung cozah nih pom khawhnak hnga ding caah a karhlannak a step zeidah ai duh rih timi te kha a van halnak a si. Cu khawh cun pakhat deuh kha aho nih dah a van halmi aw zei ruangah dah NUG hi ee si lo. Zei ruangah dah Suh Ci hi Karen le Ṭainta a dang nih nihin ni tiangah an zumh khawh lo timi te kha biahalnak a si. Mah te kha nan van peh khawh ahcun van kan pehpiak te u law cucu a donghnak biahalnak van si seh law. Cu khawh ahcun Mang Hlei Lian nih na van halmi hi Russia le Ukraine kong a van si le si hika NUG kong tu ah hin van kan let ta rih ko sehla tu van kan let ta rih ko hna sehla tu zan cu si kan i lawm. Si Salai Lairam Thang nih khan van kan thok piak hmasat ko law. Oh, okay. Burma State Burma State um lonak Burma State timi hi NUG nih an pom maw pom lo timi si maw? Si si si. An pom cang le pom cang lo cu ka thei lo nain nai ah khan kan hnu nizan kan hnung zarh ah khan Dr. Zaw Wei Su kha biahalnak an tuahmi te i a chimmi a chimmi cu te. Vei ah hi a chim dan ah khan kan pom bak ti cu a ti na loin pom har ding pom har ding in a chim lo cun Min Ku Nain zong nih khan hlan ah a rak chim bal ko mah hihi Burma state timi hi pom a har ding ah a rak a rak ruah lonak kong te kha tlawmpal te a rak chim bal. Zeicahtiah cun Union of Burma kan si si ah khan cun a bianabia state pariat a va si ko zongah maw sinei le a khi zei kan ti la amyota hluatdaw le pitu hluatdaw kha um ko lai. Asi federal state taktak kan si si ahcun sinei tu ah khan cun zei kan ti lai state cio in khi zei kan ti lai palai kha ai zat cio in an rat ding kha si ko. Le cucun hluatdaw tu ah khan cun lu uzi le in rala Kawl cu tlangcungmi he chim ah khan cun lu uzi cun 70% hrawng an si la cu mu. Le pitu hluatdaw kha cu anmah nih an control dih ve ko lai. Le pitu a biapi mi cu Burma kha state pakhat a si maw si lo timi hnakin pitu hluatdaw le amyota hluatdaw ah hin zeidah nawlneihnak sang deuh a nei la timi le cu si lo ah amyota hluatdaw ah hin zei bantuk power dah kan pek lai, cun pitu hluatdaw ah hin zei power dah kan pek lai timi power sharing tu ah khan a va biapi deuh te hnga la a va a biapi deuh dingmi khi si. Le cucaah cun Burma state ti a um zong ah khan Kawlmi nih hin pom pom a har ding khi kei cu pakhat hmanh ka ruat lo. Zeicahtiah cun Burma state an ti zong ah okay CNA ahcun Kawl zong pahnih, Chin zong pahnih, Karen zong pahnih an rak kai tla. Asinain Pitu Hluttaw ah khan cun Kawl kha 70 an si lai, tlangcungmi khan Chin hna pahnih kan si ko lai. Asinain Pitu Hluttaw kha cu a control bak ve lai lai nih zeicah lu uzi le an kaimi si caah mu. CNA tu cu state state IO an si tikah khan kan i zet lai. Cucaah cun Kawlmi nih state pakhat an ummi kha an caah khin an sunghnak pakhat hmanh um lo. Democracy le federal an duh taktak ahcun. Asinain NUG nih officially in an pom le pom lo tu kha cu kei ka thei bak lo. Mah kha mah ka kong kha ka van leh duhmi si. Cun a pahnihnak ah hin Suh Ci kha zei ruang ah dah Karen te hna nih an an zumh lo timi kha mu. Suh Suh Ci hi Suh Aung San Suu Kyi hi khoika state paoh le khoika miphun paoh zong a siseh anmah Kawl zong siseh a remmi an um a rem lomi an um a cohlangmi um a cohlang lomi an um asinain ram pumpi huap i tuak si ahcun Aung San Suu Kyi bantuk hruaitu ṭha cu Kawlram tuanbia an um bak lo. Election zong ah 1990 lio ah Aung San Suu Kyi party nih landslide in tei ko. Cucun 2012 ah by election an rak lut ṭhan i by election le bang ahcun sawm ṭhutden 44 um le 43 an tei pakhat kha an candidate an hnawl piak hna i USDP nih a lulu an ngah le solid in an ngah. Cun 2015 election an tuah i almost 80% a ngah ṭhiam ko. Cun 2020 ah 80% a ngah renglo ngah ṭhiam ko. Ka chim duhmi cu Karen ram zong ah Aung San NLD nih an tei ko. Laitlang zong NLD an tei ko. Cucaah cun Aung San Suu Kyi hi Karen nih an rem lo timi hi kei cu Lune Su cu a rem lomi an um ve ko lai asinain a rem lomi hi Lune Su an si. Ralkap chung zong ah Aung San Suu Kyi duh le duh lo an um ko. Cun mipi chung zong ah anmah Kawlmi la zong Aung San Suu Kyi duh le duh lo an um an um ko. Asinain a duh lo timi hi cu Lune Su an si. Aung San Suu Kyi nih hin NCA a hnu bik an i conference lio a chimmi cu tlangcungmi hna nih hin federal state timi mah tein khuakhan lairelnak phuaisi pung a cheu khan upadi hi an neih ning si ti kha a chim bakmi si. Mah kha a chim tlawmpal ah khan Min Aung Hlaing nih a chimmi cu Seikhawng cheihpi khuaita yawng re timi bia kha a hman kha mu. Se se. Mah biafang a hman hnu te khan Aung San Suu Kyi le Min Aung Hlaing hi an i chawn ti lo si. An an ṭha tein an i chawn kho ti lo ti si. Mah kha hnu khan la tu ana ting nak tiang zong kha vai pehtlai ti khan a chimmi zong an um. A si tak si tak cu ka thei lo. Le Aung San Suu Kyi nih hin tlangcungmi kan duhnak hi cu a duh ko la ti kei cu ka pom ngai. Asina belte in reconciliation kha a kalpi peng tik caah khan ralkap fak tuk ka doh sual hna si ahcun ralkap ka sizung khawh hna lo si ahcun tlangcungmi duhnak zong hi ka ngah piak kho hna la lo timi hi a theih tuk ve cu. Cucaah cun ralkap lei ralkap kha a va sizung hna i reconciliation a tuah deuh tikah khan tlangcungmi nih khan Aung San Suu Kyi kha phundang kan ruah. Kha bantuk khan Aung San Suu Kyi nih tlangcungmi duhning a van kal deuh tikah khan ralkap nih khan Aung San Suu Kyi kha an ral ve. Le amah ca zong ah hin a dirhmun hi a rak har ngaimi si. Le cucaah cun Aung San Suu Kyi an duh le duh lo timi cu minung timi cu duhtu kan nei lai, huatu zong kan nei lai. Asinain mitlawm man si mitam timi tu kha biakhiaktu deuh si timi kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi si. Cun NGU hi zeitindah vawleicung nih cozah pakhat in an pom khawh lai timi hi ahhin cun nan theih cio bantuk si ko cu. Politic timi cu US nih a cawl US a cawl cang hnu ahcun ai aa tlai thluahmah ko cu. US nih Kawl cozah hi NUG hi cozah ka pom timi atu Burma Act te hna hi CNA nih van confirm hna seh min van thu seh law NUG hi NUG hi cozah official tein cozah a pom si si ahcun a tuan deuh ka chin bantuk khan England nih a pom colh lai, Canada nih pom lai, EU nih an pom lai, Japan nih pom lai, Australia nih pom lai, Singapore le Thailand nih an pom lai. Le cucaah cun tikhin a kah thluahmah ko lai. Le atu ka chim bantuk khan kanmah lei tu cawlcanghnak tu kha biapi. Thazaang atu hnakin kan neih hau. Control khawhmi liberated zung, liberated area neih kan hau. Mah hnu ah kan mipi hna kha ṭha tein him tein kan ven khawhnak an security kan neih piak hna hau. Cun pitu ochozi kha ṭha tein kan control khawhnak ding dirhmun thazaang kan neih sisi ahcun mah kha international nih NUG hi cozah a pom te ko lai timi kha kei cu ka ka hmuh ning si timi kha van chim ta duh ka duhmi si. Cun a dang ka van hrelhmi um maw? A um lo vei. Hika tu ah hin Pluto van rung bang tu kha question dang ah van in hal ṭhan ning law question pakhat a biapi kan theih awk ah ṭha ko rua tiah ka ruahmi ruah chung ding ah maw ṭha ko rua tiah ka ruahmi te um le hika hin mah te cu a donghnak biahalnak van siseh law mah khan conclusion zong kha van kan tuahpiak pah te ko law. Hi mah hi tu hi nan pahnih in khan a donghnak ah van kan leh piak te u law cun conclusion kha kan van tuah pah ko hna lai. Hika hin Thawng Ceu Bik nih biahalnak a van tuahmi hi hal awk ṭha ngai question ṭha ah ka ruah. NUG nih federal pom a si cang ko caah hin federal army hi zei bantuk dirhmun kan phak tikah dah dirh le ser a si te lai. Cun sac tei hnu ah le phunghram suai hnu ah maw Federal Army hi dirh a si te hnga? Federal Army hi ser le dirh Hika hin a rel in ka van rel tuah lai. A zaten lang lo caah Federal Army hi ser le dirh a haumi a si maw? Rak kan halpiak kho hna law kan i lawm ko hnga ti si. Mah cucu Pluto Vanrumang nih mang kan chim piak law. Kan sawm. Biahalnak ṭha tak si. Atu NUG nih ṭha tein an ṭialmi cu Federal Army dirh kha aa tel bakmi si. Le pa le zong nih khan an chimmi chungah khan kha kha aa tel. Le Federal Army anmah chungah NUG chungah atu lio ummi cu um ve. Le cucu hriamtlai mi tlangcung hriamtlai pro democracy movement group karlak ah khan rian ṭuanṭinak le i zumhnak ti kha si. Le kan theih bantukin NUG zong cu atu zong cu ko hna tein hriamtlai tlangcung hriamtlai pakul leng chungah khan lawng nih NUG chungah cun kanmah CNF ti bantuk Karen deuh nih kan dir rih pi rih cu mu. Kha dirhmun a si tikah a harmi cu anmah a chunglei taktak kan va thei kho lo natein a dang lei scholar te hna nih an ṭial. Khami Kawl miphun le kanmah nak i zumh lonak te kha a harsa bak rih ti si ko kha zumhnak khan le ka zawn i a biapi mi na zumh lonak kha kaltak in kan zapi nih kan duhmi federal chief kha nainganji kan paintain simi federal kan duh timi kha kha khat ko ca khan tinhmui a khat ko mi ah hmun khat kar kan hlan khawhnak army ah kan ṭan dih kha kha NUG tangah one command tangah te le atu PDF zong kal khawhnak kha khate kha a ki taktak cu si khi tampi na zuam ding cu a hau rih mi kha zawn te cu atu ah lo asinain NUG kan pale nih an i zuam cuahmah i NUG lei zong nih kha bantuk a tlamtlinnak tlamtlinnak ding caah ka zawn ah hin ka zawn anmah nih National Unity Consultative Council ti bantuk mu pumpi tlang Kawlram pumpi miphun vialte i lungrualnak kha lungrualnak ah khan kan khah ko caah hriamtlai zong hmun khat te an UG tang ah wan khaman tang kan kal ding si timi khum cu mah liu cu si cun kha zawn ah a hermi cu atu hriamtlai nih control cio mi Kachin siah Sian siseh AA siah Karen pawl an siah siseh anmah state chung i an control nak i autonomy kai auh ṭhanchoh kha focus deuh in makha an kalpi rih ti si tu ah maw cio in khate phoh deuh i kanmah chungah NUG zong nih tampi an zuam rih mi cu a hau. Te kha ka van chim khawh tawk si selaw ku sung sung pa nih van pe chih. Siseh kan i lawm. Na be na biahalnak hi biahalnak ṭha tuk si. Keimah zong nih thei ka duh ngaimi si. Anmah NUG nih in vei ah in let hna sehlaw cu a fiang bik hnga te. Atu kan nih cu khi a chungpi tiang kan purh khawh ve lo tikah khan te a leng a leng palang i kan hei cuanhnak tiang lawng kha si le si Federal Army hi zeitik ah dah an ser te lai timi hi kei cu Federal Army ser timi hi zeitik atu te hin an ser la tiah ka hei zumh ko cu. Atu te an ser thok hau. Cu lo ahcun ralkap cozah tei zong le har ngai lai. Le Federal Army kan neih lawnglawng ah hin equality hi um kho lai. Tlangcungmi vialte equality um kho lai. Hlan lio zong ah Federal Army phun te hin an rak um ko. A bianabia khi Kawlram i kakuaizi usi choh hna cu Smith dun hna rak si ko cu mu. Karen rak si ko cu aw. Le kha bantuk khan a hleh cia zong khan kakuaizi usi choh he tuah khi equality ahcun a herh bakmi si le an tuah te ko la le NUG nih hin atu hin an thok ding si ko Federal Army zong hi atu tein an thok ding si. Asina belte in a fekfuanmi phunghram tu kha cu dothlennak kan ngah hnu ah khan implementation kan tuah khawh tikah khin ti khi zei kan ti lai ground level i kan hman khawh tik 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 tu ah khin cun phunghram te fekfuan chung te khin a va lut te hnga. Asinain atu caan karlak chung kan um lio dothlennak kan tuah chung zong ah hin NUG nih hin a Federal Army hi a hram an thok ding si le federal federal kha kan a hram kan thok lai, kan dirh lai ti te khan kan ṭhanter lai i zeiti bantuk level in dah kan kal te lai timi kha cu dothlennak a dih hnu zong ah khan federal army kha cu zeiti pungsan dah kan tuah lai timi kha cu tikhan kanmah nih khan kan va sersiam chin lengmang ding mi kha si le zeitik caan zeitik caan ti theng kha si lo khan atu te zong hin federal army kha cu NUG nih khan an dirh dih a ṭha timi kha keimah ka ruahnak kha ka van in chap chih mi si le atu na biahalnak kha ka chim bantuk khan NUG nih an leh hna ahcun ṭha bik hnga. Se tampi kai lawm. Ṭha kan i lawm, kan i lawm. Cuti si ahcun a donghnak bik ah nanmah leikap in siaherhnak le lawmhbia maw forhfialnak kan mipi sinah chim nan duhmi um si ahcun van chim u law cu he pehtlai in atutan he phundang deuh in mipi lei an lung ummi biahalnak te kha biahalnak hika hmun in hin mipi aiawh in kan van tuah tikah hin nanmah leikap in khan nawleih kha vei van neih pah ngai kha haumi a si i voidang biaruahnak i question kan pek ciami bantuk a si lo tikah nanmah ca zongah a har ngai lai ti ka ruat mah hi. Le next zongah hi bantuk hi van tuah awk zongah ṭha maw? Cun nanmah leikap ca zongah hi bantuk mipi len biahalnak tete a ummi deuh hi a pian a hlan in i lehnak le zeilo zong hi mah hihi zeitindah a har maw, a ṭha tiah nan ruat maw? Comment van pe pah tuah law conclusion van tuah pah in timi te kha donghnak ah kan van sawm hna. Pluto Van Rung bang nih khan bang kan let hmasat law. Siseh, si a ṭha taktak a mipi lei biahalnak tete ummi kha hihi kanmah panelist lei zong nih kha bantuk kha i timhtuahnak ca khan zong ah a ṭha bakmi si. Cun ah khan kha zong kha a tlamtling khun le kan zapi in khawh tawk tiang tete kha kan chim ko lai i khakha timhtuahnak ca zongah hmailei ca khan a ṭha tuk pi zong nih kha bantuk kha hmailei ah question ṭha van hal khawh ah khan cun biaruah a ṭha deuh. Cun panelist lei zong nih timhtuahnak kha preparation kha a ṭha a herh bak timi kha hi bantuk thok ca khan a chung thilri tiang van hmuh khawhnak ka van chim duh. Cun a donghnak ka ser te thazaang peknak bantukin van chim ka duh ve mi kan dothlennak cu people revolution mipi dothlennak bak si. Vawleicung tawlhlang dothlennak kan zoh tikah mipi dothlennak a si cang paoh sak cu a tuan tlai si ko. Teinak cu a um hrimhrim, teinak kan hmuh hrimhrim lai tu kan lungdongh lo hau. Le hi dothlennak. dohnak hi a fawi nunnak thap in kan ralkap hna nih PDF, CDF hna le kan ralkap hna kha bantukin a biapi tuk ve mi cu mipi nih kan si khawh tuk tein kan ngeihchiah chawva in siseh thlacamnak in siseh thazaang dirkamh ve kha kan i tel dih kha hau. A tlamtlin chin lengmang nak ding caah cun atu lio NUG hna zong hi kan cozah bantuk an si tikah hin mipi te kha kanmah Chinmi dirhmun hna cun a lam kha tlawm ngai in ka thei. Le khi bantuk ah nak ding ca khan kanmah CDF siseh siseh cun mipi zong nih kan ngeihchiah chawva zong khan khi bantuk in kan ṭawlhlan zi kha mah miphun lawng cun zeitilei hmanh in hi ralkap dothlennak kan tei khawh ding si lo miphun pakhat lawng in biapi tukmi cu tlangcung hriamtlai vialte Kawlram mipi kha tein lungdong loin dothlennak kan tuah kha hau i khakha kan tuah si ahcun tu kum khat le tlawmpal a kalmi ah kan ruahnak leng in kan thazaang a ṭhawng tuk. Ramdang cozah taktak in hriam hriamnam le thazaang tangka thazaang bawmhnak tlangcung hriamnam zong kan pe lo cu mu. Asinain dothlennak mah tluk ralkap mi tiah a zum tukmi kha atu ah a thahri cat cuahmah i anmah lei zong siseh cun an dirhmun zong siseh cun ram atu ah uknak lei zong siseh an hram a pelh cuahmah i khi duhsah duhsah tein a van kiak cu cucaah cun lungrual tein kan hruaitu upa hna kan mipi kan ram le miphun caah lungrual thinlung khat ruahnak khat in kar hlan chin lengmang a dongh tiang chim kho tawk siselaw tampi kaa lawm. Na lawm. Si online ah kan zohtu hawikom vialte hna si tu bantukin biaruahnak caan ṭha kan tuahpiaktu cungah siseh cun hika hin panelist a kan ṭuanpitu kan hawi Lutu nan cungah tampi kai lawm. Kan chim lengmang bantuk khan tutan dothlennak cu mipi dothlennak si caah hin kan tei lai. Pathian zong nih a kan umpi lai. Tutan dothlennak kan tuahmi hi thil dik le thil dik lo thil dik maw kan ṭanh lai thil dik lo dah kan ṭanh lai ti kha si ko. Cun ralhrang le mipi kar i dohnak si. Zei kan ti lai Kawl holh kan chim si ahcun Chian Sizu khua kan ti te. Chian Sizu khua i dir caan kha si lo. Kih le kih caan, lum le lum caan kha si. A kih bantuk a lum bantuk i um caan kha si lo. Le atu bantuk dothlennak hi 1988 lio bantuk kha si ti lo. Atu cu ai dang tuk cang. Zeicahtiah atu lio mino cu technology an thiam, cun holh zong an thiam, cun an thluak zong advance, an smart, an ral zong ṭha. Le 1988 lio bantuk kha si ti lo. Le tutan dothlennak cu kan zapi tein kan tuahmi dothlennak si caah kan tei hrimhrim lai. Pathian i bochan usih, kan lung i rual usih. A si khawh si ahcun atu CJD atu CJDC bantuk ah hin CDF ai komhmi bu ah hin i komh kho usih. One comment tangah um kho usih. Kan lung i rual seh. Cu khawh cun ramleng nih phaisa an herh zet paoh hi chuahpiak khawh i zuam hna usih. Cucun hika US ummi zong nih kanmah le kan umnak cio kan state kan senate kan congressman pawl zong kha biatak tein lobby tuah hna usih law a rannak in Burma Act an pass khawh i cu hnu i NUG cozah zong NUG atu lio cozah kha US nih a van pom i cuticun vawlei cung pi nih an van pom khawh si ah khan cun atu hnakin hriamnam ṭha zong kan nei lai. Cucun hriamnam ṭha kan neih si ahcun liberated area kan nei lai. Liberated area kan neih cang hnu si ah khan cun hriamnam kha a lulun a rak phan lai. Hriamnam ṭha kan neih si si ahcun atu Kawl cozah hi cu fawi fawi nawn tein fawi kei cu fawi tein kan tei lai ti ka zumh ko. Atu thalpak le puahceh hmanh in hi tluk in kan doh khawh hna si. Kum khat chungah thong hlei riat tluk an thah khawh hna. Hmapumi thong riat thong kua an um. Le atu an zor thluahmah ko. Le hriamnam ṭha kan neih si si ahcun fawi tein kan tei khawh ko lai. Cucaah cun lungdong lo tein ramchung ramleng ummi vialte kan hriamnam hriamnam tlaimi kan ralkap vialte lungdong lo tein ṭuanṭi hna usih. Ramchung ramleng i bawm kan ṭanṭi si ahcun Pathian nih a kan umpi lai i teinak cu kan hmuh hrimhrim lai timi kha zakhat ah zakhat ka pom ko timi kha van chim ta ka duh. A kan zohtu nan dihlak cung lunglawmhnak tampi ka nei. Seh, tuzaan caan ah tu bantukin nan caan sunglawi kan panelist pahnih nih nan kan pek caah kan i lawm. Tuzaan biaruahnak nan ca zongah phundang deuh te zong a si kho. Mipi lei biahalnak si tikah har deuhnak zong um kho sinatein special tlamtling taktak in ṭha taktak in mipi biahalnak lei nan kan lehpiak khawh caah hin kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cun mipi sinah atu zaan caan ah cun tlawmpal te van tenh ka duhmi cu plural hi ka hman tawn i natein van fianh ka duhmi cu keimah hi biahaltu ka si ko zongah keimah le panelist lawng bia kan i ruah lo i online in hmunkip in rak ngeihmi a si caah khan mipi aiawh in khan bia hi kan halmi si. Keimah lawng nih ka hal i keimah lawng nih ka ngeihmi a si lo caah khan zapi nih halmi le zapi caah halmi le ngeihmi a si caah khan mipi aiawh in khan kan timi zong kha ka hman tawn. Khaka zawn te kha comment a um tawn i van chim ka duhmi cu mipi aiawh in keimah hi nan aiawh in bia a haltu menmen ka si caah khan kan zapi aiawh in kan timi hi ka hman tawn timi te kha mah te kha van fianter ka duh. Cun religious and political voice cu a hleice in ai tinhmi cu awareness hi a si. Phaisa in atu in hawidang bantuk in fund kha kawl kha kai tim lo, kan i tim lo sanate khan awareness hi kan miphun nih hin tam deuh biaknak a si zongah nainganzi kong a si zongah awareness hi kan neih tam deuh a herh timi hi kai tinhmi le ka ruahmi a si. Cucaah cun mah hihi talk show biaruahnak tete kan van neih tawnmi te kha a si i a ngaitu nih khan thazaang pek khawh rak i zuam lengmang ve ko u. Kan miphun ṭhanchonak caah a si timi te kha donghnak ah van chim ka duh i an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Si ahcun atu hi kan biaruahnak hi van sau pah mipi lei biahalnak tete zong kha van tam pah i maw kan ruah lo leng in sihmanhsehlaw tu bantukin biahalnak tam nan neih tikah hin keimah lei kap zong in hin kai lawm. Chimtu lei kap zong in an i lawm cio lai timi zumhnak ka nei. Hmailei zong hi bantuk tuah khawh ṭhan kan i zuam lai. Nan caan nan kan pek caah kan i lawm. Rianṭuan zan a si natein sau tak tiang an kan ngaitu nan cungah kan i lawm tuk. Hi vial in tuzaan cu si ahcun kan donghter rih lai i nan zate in mangṭha tuk rih ko ne u. Kan i tong ṭhan te hna lai.